hawm uas Tub Tsheej Vaj thiab nrog rau nws tus dab laug los yog Nuj Txeeg, nkawd coj tau ib pab tub rog rov qab los mus txog rau puag tim nrab kev, tim qhov uas Nkauj Lag lawv raug cov dab puav ntes. Thaum Tub Tsheej Vaj lawv los mus txog rau tid ces Nuj Txeeg mam li ua tib zoo los mus saib Tub Tsheej Vaj cov tub rog uas raug cov dab puav muab tua tuag ntshav liab tsuas khov khuj khawv, tsw lwj tsw nyoos ntxiag rau qab kev qaum kev ntawd. Cov tes taw txuj ci uas siv los mus tua cov tub rog no ces yog dab puav lawm ntag. Nuj Txeeg thiaj li hais rau Tub Tsheej Vaj uas yog nws tus yawm yij hais tias, Yawm yij, raws li kuv ntsia ces tej tes taw txuj ci, tej txeej teg uas siv los mus tua koj cov tub rog no yog ib tug dab puav lawm ntag. Uas yog li ntawd yawm yij, yav tag dhau los mus ntawd koj puas tau keev muaj kev caub kev chim dab tsi nrog cov dab puav no los mus dua li? Ua cas lawv thiaj los mus ua phem tua koj cov tub rog thiab ntes Nkauj Lag mus li no lawm? Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Dab laug, kuv yeej ib txwm tsis tau muaj kev caub kev chim muaj yeeb ncuab nrog cov dab puav no los mus dua li. Kuv tus kheej kiag los twb tsis tau keev pom hais tias xyov tus dab puav ntawd yog ib tug zoo li cas thiab. Yog li dab laug, tsam no zoo li no lawm es wb yuav ua li cas wb thiaj li yuav soj tau Nkauj Lag qab taug tau Nkauj Lag lw mus coj thiab pab tau Nkauj Lag rov qab los? Nuj Txeeg xav xav ib nyuag pliag zog nws thiaj li hais tias, Yawm yij, cia kuv mam li mus noog tim tswv xeeb teb xeeb chaw seb tus dab puav no muab Nkauj Lag coj mus rau qhov twg lawm. Thaum Nuj Txeeg hais li rau Tub Tsheej Vaj tag, ces nws thiaj li txawm xam ntsia ntsia los mus rau puag saum ntsis ntoo. Nws kuj txawm xaiv tsob ntoo uas siab tshaj plaws, nce los mus xam nuam yaj rau ib cheeb tsam ntawd seb tsob ntoo uas loj tshaj plaws nyob rau ib cheeb tsam no nyob rau qhov twg, ces nws yuav mus hu tim tswv xeeb teb xeeb chaw nyob rau ntawm tsob ntoo ntawd ntag. Nuj Txeeg thiaj li txawm laum tsuag tsuag ib tsob ntoo ntawd nto plaws rau pauv saum ntsis nuam yaj lug los mus rau tej roob tej hav. Nws ntsia kiag los mus rau sab kwj ha sab roob sab tid, muaj ib tsob ntoo si lav loj loj tas zog nplooj ntxoov nyos tsaus nti rau puag sab roob sab tid tuaj. Tsob ntoo ntawd yog ib tsob uas loj dua ntais nyob rau ntawm lub roob hav zoov no lawm. Nuj Txeeg thiaj li txawm nqis kiag rov qab los mus txog rau hauv paus ntoo, nws thiaj li hais tias, Yawm yij, koj nrog kuv wb mus rau puag tim lub roob sab tid, wb mus hu seb hu puas tau tim tswv xeeb teb xeeb chaw. Yog hais tias hu tau lawm, wb mam li noog nws seb nws puas pab pom tus dab puav los ua phem thiab coj Nkauj Lag mus ntawd, nws coj Nkauj Lag mus rau qhov twg lawm. Ces Tub Tsheej Vaj thiab Nuj Txeeg nkawd thiaj li txawm ncaj qha hla hlo lub hav ntawd los mus rau sab roob sab tim ub. Thaum nkawd los mus txog rau pauv tim tsob ntoo si lav loj loj tas zog tid, Nuj Txeeg thiaj li hais tias, Tim tswv xeeb teb xeeb chaw nyob rau zoov dub zoov doog ntawm no, kuv yog tub huab tais Nuj Txeeg muaj lus xav ntsib koj, seb koj nyob qab zeb lawm los koj teb, koj nyob qab ca los koj hnov, es tawm plaws los kuv xav nrog koj tham. Tub huab tais Nuj Txeeg los mus hais li ntawd peb lwm tag nrho xwb, ces ua cas txawm pom cig plaws rau pem hauv paus ntoo si lav pem los. Tub huab tais Nuj Txeeg thiab Tub Tsheej Vaj nkawd saib yog tib tug yawg thaub laus Hmoob, tib tug me hwj txwv dawb paug ntev ntev tas zog. Tus tim tswv no thiaj li hais tias, Ob tug me tub, neb muaj lus xav ntsib xav nrog kuv tham no, uas yog li ntawd neb muaj lus dab tsi, neb thiaj li tuaj txog rau ntawm kuv vaj kuv tsev li no? Nuj Txeeg thiaj li hais tias, Tim tswv xeeb teb xeeb chaw nyob rau zoov dub zoov doog ntawm no, koj yog ib tug tim tswv xeeb teb xeeb chaw yog tswv luaj tswv av, nruab hnub los koj ncig deb, hmo ntuj los koj ncig dav, nruab hnub los koj pom txhij, hmo ntuj los koj pom txhua. Yog li ntawd ob hnub uas dhau los mus no, kuv muaj ib tug muam tuaj ploj rau koj cia dej cia av ntawm no lawm. Yog li koj yog tswv luaj tswv av nyob rau lub roob zoov dub zoov doog ntawm no, kuv thiaj li tuaj noog koj hais tias seb koj puas pab pom tus dab qus dab phem dab tsi los mus coj kuv me muam mus lawm. Yog koj paub koj pom no koj qhia rau kuv, es kuv yuav soj qab taug lw mus raws kuv me muam rov qab los. Ces thaum uas Nuj Txeeg hais li rau tus tim tswv xeeb teb xeeb chaw ntawm no tag, nws thiaj li txawm ncaws ncaws hau plhws plhws nws cov hwj txwv thiab hais tias, Ob tug me nyuam, hnub no neb kuj tuaj txog rau kuv vaj kuv tsev, tuaj thov kev pab ntawm kuv lawm. Yog li no, cia kuv mam li qhia raws li qhov uas kuv tau paub tau pom los mus rau neb. Neb tus me muam mas yog raug tus txiv yawg dab puav nyob rau puag pem lub roob tsua dawb tuaj coj mus lawm nawb. Yog li no mas neb tsis txhob ua roj qeeb hneev li, nyob tsam ib ntsis neb mus tsis ncav os. Vim neb tsuas tshuav sij hawm li ntawm 15 hnub ntawd lawm xwb. Yog hais tias neb mus txog ua ntej 15 hnub ntawd, mas neb thiaj yuav pab tau neb me muam thiab yuav coj tau nws rov qab los. Ho yog hais tias Neb mus li tshaj 15 hnub ntawd lawm ces neb tsis txhob mus lawm nawb mog. Txawm neb mus los neb tsuas yog coj neb ob txoj sia mus nkim pov tseg lawm xwb. Yog li ces kuv tsuas pab tau neb li no xwb nawb, es neb kav tsij maj maj mus, nyob tsam ib ntsis neb mus tsis ncav os. Thaum tus tim tswv xeeb teb xeeb chaw hais li tag nrho xwb, ces nws kuj txawm yaj ntshis ploj ntais rov qab los mus rau hauv lub hauv paus ntoo si lav lawm. Ces thaum uas Tub Tsheej Vaj thiab Nuj Txeeg nkawd paub tus txiv dab puav ntawd qhov chaw nyob lawm lauj, nkawd thiaj li txawm maj nroos rov qab los mus rau tim nkawd cov tub rog. Lawv thiaj li sam nees ntws taug kev ncaj qha los mus rau nraum lub nroog Vaj Txiv Duaj. Los mus txog rau nraud, ces Nuj Txeeg kuj txawm muab nws cov tub rog coj los mus tso rau nraud tag lawm, es nkawd tsuas coj tau muaj thaj tsam li ntawm 10 tawm tus tub rog nrog nkawd tuaj mus, es tej nyuag zaub mov noj ntawd lawm xwb. Tub Tsheej Vaj thiab Nuj Txeeg lawv kuj rau siab ntso tuaj mus lawm tau ntau hnub ntau hmo. Lawv tuaj mus txog rau pauv pem ib lub zos Hmoob twj cuab, zos Hmoob toj siab nyob rau puag pem plawv zoov. Thaum uas tuaj mus txog rau tim ntug zos no tab tom yuav tsaus ntuj, ua twb zoo mloog los mus rau tim lub zos ua cas ntsiag txiaj ntsiag to, tsuas yog hnov tus puav poj qaib lau qaib coj ua suab sib nrhav ploj loo rau puag tid tuaj xwb. Nuj Txeeg thiaj li txawm hais rau Tub Tsheej Vaj hais tias, Ab yawm yij, lub sij hawm no tab tom yog lub sij hawm uas niam txiv laj mej pej xeem sawv daws pub qaib pub npua zom zaws, es hnov suab poj niam Hmoob cuab npua ua suab tawg plo, hnov qaib os qaib npua nyuj twm mas quaj ntshoo nrooj hauv zej hauv zos tuaj xwb na. Tab sis ua cas zoo nkaus li lub zos tim ko es ntsiag txiaj ntsiag to, zoo li yeej tsis muaj ib tug neeg nyob rau hauv zej hauv zos li lawm. Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Dab laug, tej zaum lub caij no los yog caij liaj caij teb caij maj caij rawm thiab, es niam txiv laj mej pej xeem sawv daws coj qaib coj npua mus tu thiab mus pw rau tom liaj teb tas lawm xwb. Yog li, li cas los peb twb los mus txog rau ntawm ntug zos no lawm, ces cia peb sim nkag los mus rau hauv lub zos seb ho puas tseem tshuav muaj leej twg nyob. Thaum uas Tub Tsheej Vaj hais li tag ces lawv sawv daws thiaj li txawm caij nees nkag los mus rau hauv lub zos. Ua cas thaum lawv los mus txog rau hauv, ntsia los mus rau tej vaj tsev ces qhov rooj kaw ntom ntwb nti, vaj tsev nyob phob tsum qab vaj tsib taug sw tsawm. Muaj qee lub tsev ces pom phaub ntsa tsev dhau dhuv los mus rau sab hauv, tsaus nyos hauv tuaj. Ho muaj qee lub ces tej me qaum tsev me nqeeb me vuas yaws tag. Lawv ncig ncig ib lub tsev los mus dhau rau ib lub, los mus khob qhov rooj los tsis muaj neeg teb, qhib qhov rooj tau los mus txog rau hauv tsev los vaj tse sw tsawm tsis muaj neeg nyob. Lawv kuj txawm ncig ib lub dhau ib lub los mus txog rau puag tom plawv zos, muaj ib lub nyob rau tod. Los mus khob khob no kuj txawm hnov muaj ob niam txiv laus teb hauv tsev tuaj. Ob niam txiv laus ntawd thiaj li hais tias, Thov lauj, yog hais tias yuav noj ces cia li los mus noj zoo zoo xwb, tsis txhob los mus phov vaj phov tsev li ko, ua rau ob niam txiv laus ntshai ntshai tas zog wb tsis tau luag li lawm. Thaum Tub Tsheej Vaj thiab Nuj Txeeg lawv hnov li ntawd, Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Thov txim os, nyob rau sab hauv tsev ko yog neeg los yog dab ne? Yog hais tias yog neeg no ces thov qhib qhov rooj rau peb thiab. Ob niam txiv laus thiaj li rov qab teb hais tias, Nyob rau sab hauv no yog neeg. Ua yog li ntawd nej hais li no, nyob rau sab nraum ko ho yog neeg los yog dab thiab? Tub Tsheej Vaj thiaj li rov qab teb sab nraud tuaj mus hais tias, Nyob rau sab nraum no los yog neeg thiab. Ces thaum no tus txiv yawg thiaj li maj mam nkag los mus txog rau ntawm qhov rooj, xauj xauj qhov tsev los mus rau sab nraud no kuj txawm yog ib co tub hluas Hmoob tiag. Tus txiv yawg mam li los mus qhib tau qhov rooj. Thaum Tub Tsheej Vaj nrog rau Nuj Txeeg lawv nkag los mus txog rau hauv tsev, ces Tub Tsheej Vaj thiab Nuj Txeeg nkawd thiaj li txawm los mus noog ob niam txiv laus hais tias, Nyob rau hauv nej lub zos no yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim, ua cas zej zog thiaj li nyob txias to nyob phob xuav li no, thiab tsis pom ib tug niam txiv laj mej pej xeem nyob rau qhov twg li lawm? Ob niam txiv laus thiaj li hais tias, Cov me nyuam, twb yog nyuam qhuav muaj ob hmos uas dhau los mus no, ces txawm cia li muaj ob tug dab puav los mus txog rau ntawm peb lub zos no, tau los mus muab peb tej nyuj twm qaib npua nrog rau tej niam txiv laj mej pej xeem sawv daws caum tom noj, thiab txawm los mus txhom tau ib co ntxhais hluas nkauj coj mus tag lawm. Yog li ntawd ob tug dab puav ntawd kuj los tau ob hmos sib lawg lia. Ces thaum no cov niam txiv laj mej pej xeem cov tub ntxhais hluas cov uas lawv muaj zog tseem khiav tau, cov no lawv txawm cia li khiav mus tag li lawm. Tshuav ob tug laus no wb mus tsis tau lawm, wb thiaj li pheej lam nyob lam nkaum rau hauv tsev no, seb nyob txog hnub twg los yuav txij hnub ntawd xwb puas chawj kav liam. Ces nag hmo ob tug dab puav kuj tau rov qab tuaj thiab. Hnov los mus ya rau saum qaum tsev mas ua rau nrov vwg cua tuaj ntxiag qaum tsev nqa hlo rau ub rau no. Ob tug dab puav ntawd kuj txawm los mus ya ob lwm ncig thoob plaws peb lub zos no tag nrho, Nkawd los kuj paub hais tias niam txiv laj mej pej xeem khiav tag, ho nyuj twm qaib npua los kuj raug nkawd muab tom noj tag lawm thiab. Yog li no ces nkawd thiaj li txawm ya plho rov qab lawm, mas kuj tsis paub hais tias xyov hmo no nkawd puas rov tuaj lawm thiab. Ces thaum ob niam txiv laus los mus hais li rau Tub Tsheej Vaj lawv tag, lawv sawv daws los kuj txawm paub hais tias ob tug dab puav ntawd yuav tsum yog tuaj rau puag pem lub roob tsua dawb tuaj lawm. Yog li hmo no Tub Tsheej Vaj lawv thiaj li txawm los mus nrog ob niam txiv laus ntawd pw, los mus nyob rau hauv nkawd lub tsev, seb hmo no puas yuav pom ob tug dab puav ntawd rov qab tuaj dua. Tab sis mas hmo no Tub Tsheej Vaj lawv kuj txawm tos tos zov zov los mus ib hmos kaj ntug plaws, los yeej tsis pom ob tug dab puav ntawd rov qab tuaj li lawm. Ces twb los mus rau tag kis tshiab ntawd Tub Tsheej Vaj lawv twb yuav npaj sawv kev tawm ntawm lub zos no mus. Ob niam txiv laus thiaj li txawm tau thov Tub Tsheej Vaj lawv hais tias, li cas los yog Tub Tsheej Vaj lawv yuav mus lawm, ces kom thov Tub Tsheej Vaj lawv tseg li ob tug nees rau ob niam txiv laus, es txawm nkawd mus tsis tau lawm los seb nkawd caij puas tau ob tug nees ntawd mus nrhiav nkawd tej me tub me nyuam, nrhiav nkawd tej txheeb tej ze. Vim tias tam sim no nyob rau hauv lub zos no ces tsuas tshuav nkawd ob leeg lawm xwb, nkawd los yeej tsis tau luag nyob li lawm. Thaum ob niam txiv laus los mus thov thov Tub Tsheej Vaj lawv li ntawd, ces Tub Tsheej Vaj xav xav nws thiaj li txawm tso tau nws ob tug tub rog kom coj ob niam txiv laus ntawd rov qab mus kom txog rau puag nram zos loj. Thaum Tub Tsheej Vaj nws tso tau nws ob tug tub rog coj ob tug niam txiv laus ntawd rov qab mus rau puag nram zos loj lawm, ces Tub Tsheej Vaj nrog rau Nuj Txeeg thiab nkawd cov tub rog tshuav muaj thaj tsam li xya yim cuaj leeg ntawd, lawv sawv daws kuj txawm sam nees ntws taug kev maj nroos tuaj mus txuas ntxiv lawm. Lub caij nyoog no ces Tub Tsheej Vaj lawv twb tuaj tau plaub hnub plaub hmo lawm, tsuas yog tshuav 11 hnub ntxiv lawm xwb. Yog hais tias Tub Tsheej Vaj lawv tseem tuaj mus tsis txog rau puag pem lub roob tsua dawb thiab, ces ntshe tus txiv yawg dab puav los yog Yaj Xwm Meej, nws yuav ciaj ua tus dab a ma tas. Thaum no ces txawm Tub Tsheej Vaj lawv tuaj mus txog los ntshe lawv yuav tsis muaj tsab peev xwm tua tau Yaj Xwm Meej ntxiv lawm. Lub sij hawm plaub hnub plaub hmo uas dhau los mus no, ces Yaj Xwm Meej twb los mus noj tag plaub tug ntxhais hluas nkauj lub cev dawb huv uas tsis tau keev nrog dua hluas nraug pw los mus dua li. Thaum no Yaj Xwm Meej nws mloog lub cev muaj zog khov kho, nws tej tes taw caj npab hnov nruj nreem. Nws saib ces nws tus kheej twb rov qab pib hloov pauv zuj zus los mus tsheej neeg lawm thiab. Thaum no ces Yaj Xwm Meej ob tug tub teg tub taw los yog ob tug tub txib ntawd, ces yeej rau siab ntso los mus nrhiav cov ntxhais mos kom txwm 15 tug coj los mus rau Yaj Xwm Meej noj. Ib hnub ib hmo ntawd xwb, ces Yaj Xwm Meej ob tug tub txib no nkawd twb mus ntes tau li ib ob tug ntxhais hluas nkauj coj los mus kaw ua ntej tos lawm. Ho nyob li ntawm Nkauj Lag ces Yaj Xwm Meej tau muab nws coj los mus kaw cia rau tom ib chav lawm thiab. Txawm Nkauj Lag yuav paub hais tias Yaj Xwm Meej ob tug tub teg tub taw ntawd niaj hnub mus ntes cov ntxhais hluas nkauj coj los mus rau Yaj Xwm Meej noj ua tshais ua hmo, los Nkauj Lag nws yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav los mus cheem tau Yaj Xwm Meej thiab los mus pab tau cov ntxhais hluas nkauj ntawd li. Ces twb los mus txog rau hnub thib tsib, hnub ntawd Tub Tsheej Vaj thiab nrog rau Nuj Txeeg los mus rau nkawd cov tub rog twb los mus lawm ib tav su dua. Lawv kuj txawm los mus txog ze rau ntawm ib tug ntug dej loj, ua cas tib lub sij hawm ntawd txawm hnov muaj ib lub suab poj niam quaj hu thov kev pab rau puag saum ntuj tuaj. Tub Tsheej Vaj thiab Nuj Txeeg nkawd thiaj li tsa loo hau los mus ntsia rau saud, pom muaj ib tug dav li nyuj loj heev li nqa tau ib tug nab ntsuab xiab ua ka tw fiav sawv si los mus lawm. Ua twb zoo mloog lub suab poj niam quaj thov kev pab ces txawm yog tus nab ntsuab uas tus dav li nyuj tab tom muab nqa fiav soj fiav si los mus ntawd ntag. Tub Tsheej Vaj xav zoj, ab, ua cas txawv luaj li, ua cas tus nab ntawd thiaj li txawj hais lus, thiab nws tau quaj hu thov kev pab li ntawd ntshe yuav tau pab nws hos. Ces Tub Tsheej Vaj thiaj li thau hlo tau ib tug xub los rub rhe rau tus dav li nyuj uas tseem tab tom nqa tus nab ntsuab fiav suj si rau saum ib nta ntuj, tso plhuav tus xib xub ya nrov fwj los mus teb rau tus dav li nyuj ntawd ib phab tis, ua rau tus dav li nyuj ntawd quaj ib suab nrov nrov tas zog qhov ncauj rua ras. Thaum no mob nws sab tig dhau lawm lauj, ces nws thiaj li txawm tso plhuav tus nab ntsuab poob nrov fwj tib tug chev cees saud los mus ploj ntais rau tom hav zoov lawm. Ho tus dav li nyuj los kuj txawm kiv pes lees poob nthav los me nyuag qho tsis deb rau ntawm Tub Tsheej Vaj lawv xub ntiag thiab. Tub Tsheej Vaj lawv thiaj li txawm ncaj qha los mus txog, lawv saib ces tus dav li nyuj ntawd tib tug yuav tsheej neeg tsis tsheej, yuav tsheej dab tsis tsheej, yuav tsheej noog los tsis tsheej. Ob sab tis ces yeej tseem yog ob sab tis dav plaub dub nciab npws loo, ob sab taw los yeej tseem yog ob sab taw dav liab ploog thiab. Ho lub taub hau los yeej tseem yog taub hau dav tuaj ob tug kub tsa rhib, tus me kaus ncauj daj rhuv ci npuaj. Tab sis ua cas lub cev ho yog ib lub cev neeg, hnav khaub ncaws tib yam nkaus li neeg. Ces thaum Tub Tsheej Vaj nrog rau Nuj Txeeg lawv los mus txog ntua, Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm thau hlo ntaj twb ntshis los mus rau tus dav li nyug ntawd caj dab, yuav muab tus dav li nyug ntawd tua pov tseg. Tus dav li nyug ntawd thiaj li txawm txhos caug ntua thov lo lus thiab hais tias, Thov lauj, thov nej tsis txhob tua kuv thiab, vim hais tias kuv tseem tsis tau xav tuag, tseem xav muaj txoj sia nyob. Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Koj twb tsis tau xav tuag, es ua cas koj thiaj los mus ua phem rau luag, muab luag nqa coj los mus noj li ntawd? Koj puas paub hais tias txawm luag yuav yog nab xwb los luag yeej muaj siab muaj ntsws tib yam nkaus li koj, luag los yeej tsis tau xav tuag li koj thiab. Tus dav li nyug thiaj li rov qab hais tias, Thov lauj, thov koj tso kuv, es suav txij li hnub no mus lawm yav tom ntej kuv mam li tsis ua phem rau leej twg dua ib zaug ntxiv li lawm. Twb yog hais tias kuv ya tuaj ncig ntuj ua si, tuaj lawm ib tav su no yeej tsis tau noj dua ib yam dab tsi li. Kuv los mus pom ob viv ncaus nab ntawd ntxim qab heev li, es kuv thiaj li los mus muab ob viv ncaus nab ntawd tom noj xwb. Thaum uas tus dav li nyug hais li rau Tub Tsheej Vaj tag, ces Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Yog yuav kom kuv tso koj no mas koj yuav tsum cog lus rau kuv hais tias suav txij li hnub no mus lawm yav tom ntej koj yuav tsis ua phem zoo li no dua ib zaug ntxiv lawm no mas kuv mam li tso koj. Tus dav li nyug thiaj li txawm rov qab thov thov hais tias, Ua li ntawd thov koj tso kuv tso, kuv cog lus rau koj hais tias suav txij li hnub no mus lawm yav tom ntej kuv yuav tsis los ua phem rau leej twg ntxiv lawm, kuv mam li los mus noj txiv hmab txiv ntoo thiab haus cua lawm xwb. Thaum uas tus dav li nyug los yog dav tuaj kub thov thov li ntawd tag, ces Tub Tsheej Vaj thiaj li mam tshem nws rab ntaj thiab tso tus dav li nyug. Tab sis tus dav li nyug sab tis tau raug mob, ua rau nws ya tsis tau li lawm. Tub Tsheej Vaj tus xib xub txawm los mus teb ntsia ntsees rau tus dav li nyug ntawd phab tis tshab plaws rau sab nraud ua rau ntshav ris suas. Yog li thaum no Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm hais rau tus dav li nyug ntawd hais tias, Li cas los koj twb lees koj lub txim txhaum lawm, yog li no cia kuv mam li rov qab pab koj kom koj ya tau. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho, tshuab tib pas foob kiag rau tus dav li nyug ntawd phab tis, uas yog lub qhov nqaij uas tus xib xub los mus raug. Thaum Tub Tsheej Vaj tshuab tib pas tag nrho rau, ces ua rau ntshav tu nrho, lub qhov nqaij ntawd qhuav zog tuaj. Tub Tsheej Vaj rov qab txheev tsuag tsuag tshuab kiag ib lwm los mus ntxiv rau thiab. Thaum no ces ua rau lub qhov nqaij ntawd yuav luag nqaws lawm ntag. Tub Tsheej Vaj rov qab txheev kiag lwm thib peb ua tib yam nkaus li qub, rov qab tshuab tib pas los mus foob tag nrho xwb ces ua rau tus dav li nyug ntawd lub qhov kev txhab nqawm kiag zoo tu qab los mus li qub lawm lauj. Tus dav li nyug ntawd thiaj li txawm dhia tib plhaw rau tom ib lub hauv paus ntoo, ntxuaj tis nrov plig plawg ua rau cua tuaj nrov vwg, ya plho nto plaws rau puag saum ntsis xyoob ntsis ntoo yuj lias saud rov qab ntsaub nris los mus ti nkaus rau hauv Tub Tsheej Vaj lawm. Tus dav li nyug thiaj li txawm hais tias, Ua koj tsaug ntau nawb tus kwv tij, koj yog ib tug neeg muaj dej siab dej ntsws heev li. Koj twb zam tau lub txim pub rau kuv lawm los koj tseem rov qab los mus kho kuv tus kheej kom zoo tu qab thiab. Yog li kuv yuav nco ntsoov koj tus txiaj ntsig txiaj ntsha uas koj tau pab thiab zam txim rau kuv zaum no. Thaum tus dav li nyug hais li tag nrho, nws thiaj li txawm rho hlo tau nws ib tug tis ntawd los, muab cev kiag rau Tub Tsheej Vaj thiab hais tias, Tus kwv tij, yog hais tias koj ho tsis xav tau kev pab los ntawm kuv los cia tseg, tab sis yog hnub twg koj xav tau kev pab los ntawm kuv no ces koj muab kuv tus tis ko coj los mus nkaug peb teg rau ntawm ib tsob ntoo, txawm yuav yog ntoo dab tsi los xij, tsuas yog ib tsob ntoo xwb, ces kuv mam li tuaj pab koj na. Thaum tus dav li nyug los yog dav tuaj kub hais li rau Tub Tsheej Vaj tag, ces nws thiaj li txawm tib ntiag ya nrov plawg rau puag nruab ntug rau pauv tim ub lawm. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm muab tus tis ntawd los mus saib saib tag, nws mam li muab tus tis ntawd coj los mus ntsaws rau ntawm nws duav siv. Ces Tub Tsheej Vaj nrog rau Nuj Txeeg los mus rau nkawd cov tub rog, lawv kuj txawm ncaj qha los mus rau tom ntej zog, nyob rau tod kuj txawm yog ib tug dej loj. Ua cas lawv saib los mus rau tom ntug dej muaj ib daim lag zeb dawb paug nyob rau tod. Ua twb zoo ntsia los mus rau saum daim lag zeb no txawm pom muaj ob tug ntxhais hluas nkauj nyob rau saud. Muaj ib tug puag rawv ib tug rau ntawm xub ntiag quaj quaj tas zog. Ces thaum Tub Tsheej Vaj nrog rau Nuj Txeeg lawv los mus ze zog, ua twb zoo ntsia no ob tug ntxhais hluas nkauj ntawd hnav ob ce zam ntsuab xiab dai npib nyiaj dawb vog. Muaj ib tug tau raug mob sab heev li, nws tej me ib ce ntawd ces ntshav liab vog. Tub Tsheej Vaj thiab Nuj Txeeg nkawd thiaj li txawm nqis hlo nkawd ob tug txiv nees ncaj qha los mus thiab hais tias, Thov txim os tus muam, yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau neb ua cas koj ib tug viv ncaus ntawm ko yuav mus raug mob sab ua luaj li. Ces tus uas nws tseem zaum tib pob rau ntawm daim lag zeb es puag rawv nws tus viv ncaus rau hauv xub ntiag, thiaj li txawm tig loo los mus ntsia Tub Tsheej Vaj thiab Nuj Txeeg nkawd tag, nws thiaj li hais tias, twb yog kuv thiab kuv tus viv ncaus wb tuaj taug kev da dej ua si rau ntawm ntug dej no wb tsis nco qab saib, es muaj ib tug dav tuaj kub cia li los mus ua phem rau kuv thiab kuv tus viv ncaus wb, txawm muab kuv tus viv ncaus nqa ya plho mus lawm. Tab sis xyov yog ua cas thaum nws muab kuv tus viv ncaus nqa ya nto plaws nruab ntug ntawd, ces txawm cia li hnov nws quaj ib suab nrov nrov muab kuv tus viv ncaus tso plhuav poob nthav rov qab los, ho nws cia li poob nthav rau puag tom plawv zoov tod lawm thiab. Yog li no kuv thiaj li tau muab kuv tus viv ncaus nqa los mus rau ntawm ntug dej ntawm no xwb. Thaum tus hluas nkauj ntawd hais li rau Tub Tsheej Vaj thiab Nuj Txeeg nkawd tag ces nkawd thiaj li txawm paub hais tias ob viv ncaus no ces txawm yog ob viv ncaus nab ntsuab lawm ntag lauj. Tus uas raug mob sab sab ntawd ces yog tus puag ta uas lawv pom tus dav li nyug dav tuaj kub muab nqa ya rau puag saum nruab ntug es quaj hu thov kev pab ntawd ntag. Thaum no Tub Tsheej Vaj thiaj rov qab hais tias, tus muam, yog li ntawd no kuv thov saib koj tus viv ncaus ntawm ko seb kuv puas yuav muaj txoj hau kev pab tau nws. Tub Tsheej Vaj los mus saib, ces tus hluas nkauj nab ntsuab no tej me ib ce raug tus dav tuaj kub puag ta muab khawb muab dua muab tsuab ua rau qhov nqaij mas liab vog ntshav txia txev xwb. Ces Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm los mus txheev tsuaj tsuaj ib zaj khawv koob tag nrho, ua kiag khawv koob los mus rau tus hluas nkauj nab ntsuab ntawd. Tib nyuag pliag zoj xwb nws tej qhov nqaij qhov kev txhab ntshav kuj txawm tu nrho, qhov kev txhab rov qab qhuav tag nrho. Tab sis tus ntxhais hluas nkauj nab ntsuab los yog tus hluas nkauj zaj no, nws tej qhov kev txhab ntawd to loj heev li. Yog li Tub Tsheej Vaj thiaj li tsis muaj tsab peev xwm yuav ua rau kom tus ntxhais hluas nkauj zaj no lub cev zoo rov qab los mus tu qab tam sim. Yuav tsum tau siv sij hawm thaj tsam li hnub puav ntawd, mas nws tej qhov kev txhab thiaj yuav nqawm los mus zoo li qub dua. Tab sis thaum no ces yeej ua rau nws muaj zog, tsis hais yuav mus rau sab nruab nqhuab los yog nruab deg, nws rov qab mus tau zoo li qub dua lawm. Thaum uas Tub Tsheej Vaj los mus pab thiab cawm tau tus ntxhais hluas nkauj zaj ntawd, ob viv ncaus nab ntsuab no, mas nkawd tsis yog nab ntsuab, tiag tiag nkawd yog ob viv ncaus zaj. Nkawd ces txawm yog tus txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab nyob rau puag pem lub pas dej tsaus los yog puag pem pas dej tsaws tsag ob tug ntxhais ntag. Tus uas zaum khwb ywb ntawd yog tus ntxhais hlob, ho tus uas raug mob yog tus ntxhais ntxawm. Ces thaum uas Tub Tsheej Vaj los mus pab tau tus ntxhais ntxawm ntawd, nws rov qab muaj zog thiab mus tau zoo li qub dua lawm, ua rau ob viv ncaus zaj no zoo siab heev li. Nkawd thiaj li hais tias, ua koj tsaug ntau nawb tus me leej nus, qhov uas koj los mus pab tau kuv tus me niam hluas zaum no. Yog hais tias tsis muaj koj los mus pab nws, es yog kuv xwb, mas xyov kuv yuav ua cas pum thiab coj tau nws rov qab los mus txog vaj txog tsev. Ces Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, tsis ua li cas, tsuav los mus pab tau koj tus me niam hluas xwb ces kuv yeej nrog neb zoo siab lawm. Tab sis mas tej zaum yuav yog li hnub puav tom ntej no, nws tej qhov kev txhab ntawd thiaj yuav rov qab zoo tu qab los mus li qub nawb. Thaum uas Tub Tsheej Vaj hais li rau tus niam laus tag, ces tus niam hluas thiaj li hais tias, thov txim os leej nus, uas yog li ntawd koj lub npe hu li cas? Tub Tsheej Vaj thiaj li qhia hais tias, kuv lub npe hu ua Tub Tsheej Vaj. Ces tus hluas nkauj zaj nws thiaj li txawm tu nrho ntawm nws duav siv tau ib lub npib nyiaj dawb paug ci hob luaj nkaus ob nti, cev kiag rau Tub Tsheej Vaj thiab hais tias, Tub Tsheej Vaj, koj los pab tau kuv ib zaug lawm, yog li no kuv tsis muaj dab tsi yuav muab rau koj, es kuv muab lub npib nyiaj no rau koj, yog hais tias hnub twg koj xav tau kev pab no ces koj muab lub npib nyiaj ko pov peb teg los mus rau hav dej, es kuv thiab kuv tus niam laus wb mam li tuaj pab koj. Thaum uas tus hluas nkauj zaj hais li rau Tub Tsheej Vaj tag, ces nws thiaj li txawm cev loo tes los mus tuav nkaus Tub Tsheej Vaj npab, thiab muab lub npib nyiaj tso plhuav rau ntawm Tub Tsheej Vaj xib teg. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm muab lub npib nyiaj ntawd los mus saib saib, yog lub npib nyiaj uas txawv kawg nkaus nws yeej tsis tau keev pom dua li. Nyob rau hauv lub npib nyiaj los kuj txawm ua ib tug duab zaj chev cees nyob rau hauv thiab. Ces Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm hais rau tus hluas nkauj zaj ntawd hais tias, ua tsaug ntau nawb tus muam, yog li peb los maj maj ke thiab ces peb yuav mus lawm. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm muab lub npib nyiaj ntawd coj los mus ntsaws kiag rau ntawm nws duav siv thiab. Lawv thiaj li txawm dhau zog los mus rau pem toj, ntsia los mus rau hauv tus dej ua cas tus dej loj ua luaj li. Tus dej no mas yuav tsum yog caij phuaj caij nkoj xwb thiaj yuav hla dhau. Ces Tub Tsheej Vaj nrog rau Nuj Txeeg thiab cov tub rog, lawv kuj txawm sib tham zom zaws hais tias ntshe yuav tau mus txiav xyoob coj los mus ua phuaj caij hla tus dej no, Ua cas thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb, ces tus dej txawm cia li faib hlo ua ob sab, ua kiag ib txoj kev phua plaws hauv plawv dej tshab plaws los mus rau sab tid. Ntsia los mus rau hauv txoj kev los yog hauv plawv dej, pom cov ntses uas khiav tsis yeej ces cov ntses tseem nti nplawg ntias dawb vog nyob rau hauv ntag. Tub Tsheej Vaj lawv thiaj li xav zoj hais tias ua cas thiaj li zoo li no. Lawv mam li tig loo rov qab los mus ntsia rau nram lawv qub qab nram daim lag zeb uas yog ob tug ntxhais hluas nkauj zaj nyob rau nrad. Lawv mas tsuas xav tias tej zaum ob tug ntxhais hluas nkauj ntawd yog hluas nkauj nab ntsuab xwb, lawv twb tsis paub hais tias nkawd yog nkauj zaj. Ob tug ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li txawm hais rau Tub Tsheej Vaj lawv hais tias, Tub Tsheej Vaj, nej twb los mus pab tau wb lawm, ces cia wb ho pab nej thiab. Es nej tsis txhob mus txiav xyoob los mus ua phuaj, nej kav tsij hla kiag ntawm ko rau sab tid xwb. Ces Tub Tsheej Vaj lawv los kuj txawm tig los mus ntsia ntsia ob tug ntxhais hluas nkauj zaj ntawd thiab luag luag rau nkawd. Tub Tsheej Vaj lawv thiaj li txawm caij nees hla kiag tus dej no dhau plaws rau sab tid. Ua cas lawv tig loo rov qab los mus ntsia rau hauv tus dej, ces dej twb rov qab ntas ntoov ci nplas los mus puv ntug nkwb nkaus zoo li qub dua lawm. Ho tig los mus ntsia rau tim daim lag zeb uas nyob rau sab ntug dej sab tim ub, los ua cas du lug lawm thiab xwb, twb tsis pom ob tug ntxhais hluas nkauj zaj ntawd lawm. Thaum no los Tub Tsheej Vaj lawv yeej tseem tsis tau paub hais tias ob tug ntxhais hluas nkauj ntawd yog hluas nkauj zaj. Lawv yeej tseem xav hais tias tej zaum yog ob tug nkauj nab ntsuab, tab sis ntshe nkawd ho muaj zoo khawv koob dab tsi thiab xwb. Ces Tub Tsheej Vaj lawv thiaj li txawm tig loo maj nroos, maub lav hav zoov hav tsuag rov qab los mus txuas ntxiv. Ces lub sij hawm caij nyoog los twb dhau los mus tau ntau hnub ntau hmo tom qab no ntxiv thiab. Thaum no Tub Tsheej Vaj lawv twb tuaj tau 13 hnub 13 hmo txwm nkaus lawm. Tshuav li ntawm ob hnub ob hmo ntxiv xwb, yog hais tias Tub Tsheej Vaj lawv tseem tuaj mus tsis txog lub roob tsua dawb, tuaj mus pab tsis tau Nkauj Laj thiab ces ntshe zaum no tus txiv yawg dab puav los yog Yaj Xwm Meej, nws yuav rhais los mus ib tug dab a mas tas. Ces txawm Tub Tsheej Vaj thiab Nuj Txeeg lawv yuav tuaj mus txog tuaj mus nrhiav tau Nkauj Laj, los ntshe lawv yuav tsis muaj tsab peev xwm los mus tawm tsam thiab tua tau Yaj Xwm Meej ntxiv lawm. Nyob rau hmo thib 13 ntawd tab tom yog hmo hli xiab 13 thiab ntag. Nyob rau hmo ntawd ces Tub Tsheej Vaj lawv kuj txawm los mus txog ze rau ntawm tsob ntoo vaj khaum loj loj uas muaj ob niam txiv dab hauv paus ntoo vaj khaum, los yog ob niam txiv tim tswv xeeb teb xeeb chaw. Ces nyob rau hmo no, tom qab thaum Tub Tsheej Vaj lawv noj hmo tag, Tub Tsheej Vaj los nws kho kho siab nco nco txog Nkauj Laj tas zog. Tej zaum ntshe yeej yog dab vaj dab tsev ua siab ua ntsws thiab los yog ua cas. Tub Tsheej Vaj nws kuj txawm xav hais tias cia taug ntug dej qhov no ib nyuag rau pem toj zog, xauj pem seb tag kis peb yuav mus rau sab twg tso. Ces Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm taug taug ntug dej los mus txog rau pem toj, uas yog txog ntua rau pem lub hauv paus ntoo vaj khaum loj loj lawm ntag. Ua cas Tub Tsheej Vaj ua twb zoo mloog txawm hnov muaj ob niam txiv tham luj loo rau hauv lub hauv paus ntoo vaj khaum tuaj. Tub Tsheej Vaj thiaj li xav zoj hais tias npab, ua cas tsaus ntuj tsaus teb nti, hav zoov nuj xiab li no, es cia li lam muaj neeg hais lus rau pem lub hauv paus ntoo vaj khaum pem tuaj ne, yog neeg los yog dab? Tub Tsheej Vaj kuj txawm rhais zoj ob ruam los mus rau pem toj ua twb zoo mloog. Ces yeej muaj ob niam txiv hais lus meej ntsuav hauv tuaj ntag. Tab sis mas Tub Tsheej Vaj txawm yuav los mus xauj li cas los niag dub nciab dub hnyoo, yeej tsis pom ob niam txiv ntawd xyov nkawd nyob rau qhov twg li. Ces Tub Tsheej Vaj txawm los mus zaum mloog ob niam txiv ntawd sib tham ib nyuag pliag zoj. Ua cas txawm hnov ob niam txiv ntawd tham txog tus dab puav uas yog Yaj Xwm Meej. Tus niam kuj txawm hais tias koj txiv, hnub no koj mus nrhiav noj, es koj ncig mus rau sab puag pem qaum tsua pem zoo li cas xwb? Tus txiv thiaj hais tias koj niam, hnub no kuv mus nrhiav noj mus txog rau paub pem taw tsua pem pob tsuas dawb pem, ua cas kuv mus pom tus txiv dab puav, ces ntshe yog zaum tas los ntawm wb sib tham wb tsis ua twb zoo saib, es ntshe tus txiv dab puav ntawd los mus hnov wb cov lus tham lawm los yog ua cas. Tus txiv dab puav ntawd twb mus ntes tau ib co ntxhais nkauj xwb coj los mus noj, twb noj tau 13 hnub noj tau 13 tug no lawm, tshuav li ob tug ntxiv los yog ob hnub ntxiv xwb, ces tus txiv dab puav ntawd twb yuav rhais los mus ib tug dab a mas tas, thiab nws twb yuav rov qab muaj tsab peev xwm yees siv txia los ua tau neeg dua. Koj niam lauj, ntshe zaum tas los no wb sib tham wb tsis ua twb zoo xyuas, es nws los mus soj los mus hnov wb cov lus lawm. Yog hais tias nws tseem noj tag ob tug ntxhais hluas nkauj xwb ntawd ntxiv, es nws ciaj los mus tsheej ua tus dab a mas tas li hais lawm thiab ces ntshe zaum no wb yuav nyob tsis tau rau ntawm thaj chaw no lawm thiab nawb koj niam nawb. Tus niam thiaj hais tias, Ua koj txiv, yog muaj tseeb tiag li koj hais no, zaum no wb yuav ua li cas? Tus txiv kuj rov qab teb hais tias, Tsis paub li thiab lauj koj niam lauj, kawg pheej txoj hmoo lawm xwb. Koj niam, tsis nco qab, puag ta ntawd kuv ncig ncig mus txog rau puag saum niag dab puav qhov chaw nyob no, txawm pom niag dab puav ntawd ntes tau ib tug poj niam Hmoob los mus kaw rau saud thiab. Hais tias tus poj niam Hmoob ntawd mas yog ib tug niam thawj tswv nroog uas nyob rau puag nram lub nroog Vaj Txiv Duaj no. Thaum uas Tub Tsheej Vaj los mus hnov ob niam txiv dab hauv paus ntoo vaj khaum sib tham li ntawd, ces nws thiaj li txawm paub meej tseeb hais tias yog ob niam txiv dab hauv paus ntoo vaj khaum no tham txog tus dab puav thiab Nkauj Lag nkawd lawm ntag. Ces thaum ob niam txiv dab hauv paus ntoo vaj khaum hais li tag nrho, tus txiv thiaj li hais tias, Koj niam, mus ncig ncig ib hnub los no nqhis nqhis dej kawg nkaus li thiab, es koj puas nqhis dej? Yog koj nqhis dej no ces wb mus ntxuav tes ntxuav taw haus dej rau nram hav dej tso mam li rov qab los. Tus niam los kuj hais tias, Ua li ntawd los mas koj txiv, kuv los nqhis nqhis dej tas zog li thiab. Ces Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm nkaum zoo zoo tom no ua twb zoo xauj los mus rau pem lub hauv paus ntoo vaj khaum, txawm pom muaj ob qho dab tsi dawb lias cig plaws hauv los. Thaum tawm plaws los mus rau sab nraum no, Tub Tsheej Vaj saib ces yog ob niam txiv kauv dawb, tab sis ob tug kauv no mas ho tsis luaj li cov kauv daj, ob tug me me loj zog kauv qaib me ntsis xwb. Ob niam txiv kauv dawb tawm plaws hauv lub hauv paus ntoo vaj khaum los, nkawd kuj txawm xam ncig pes lees rau ib puag ncig ntawd tsis pom muaj dab tsi. Ces nkawd thiaj li txawm nqis kiag los mus rau nram kwj ha los mus haus dej, ntxuav tes ntxuav taw thiab da dej nyob rau nrad lawm. Thaum no Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm xav zoj hais tias, Kuv yuav tsum los mus noog ob niam txiv dab hauv paus ntoo vaj khaum no kom paub meej tseeb, seb tus dab puav thiab kuv poj niam nkawd nyob rau qhov twg kiag, es tag kis yuav tsum mus nrhiav kom tau nkawd ua ntej vim tshuav sij hawm li ob hnub ntxiv lawm xwb. Yog hais tias kuv tseem mus nrhiav tsis tau kuv poj niam, mus pab tsis tau nws thiab, ces ntshe zaum no tus dab puav ntawd yuav ciaj los muaj ib tug dab a mas tas, ntshe kuv thiab dab laug Nuj Txeeg wb yuav tua tsis tau nws lauj. Tab sis Tub Tsheej Vaj ho xav zoj, yog nws cia li tawm li ntawd mus, ntshe yuav ua rau ob niam txiv dab vaj khaum nkawd ceeb thiab ntshai nkawd yuav khiav. Thaum no ces ntshe nws haj yam yuav tsis paub qhov tseeb. Yog li nws yuav tsum nrhiav lub tswv yim los mus cuab khi kom tau ob niam txiv dab vaj khaum ntawd, es thaum no mam li noog nkawd mas thiaj li yuav tau. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm cev tes los mus xuas zog rau ib puag ncig ntawd, kuj txawm xuas kiag tau ib txoj hmab soo, rub rhe tau txoj hmab soo ntawd los, muab ua kiag tau ib lub voj soo txheev tsuaj tsuaj ib zaj khawv koob tag nrho, tshuab peb pas foob kiag rau txoj hmab soo ntawd thiab, ces mam li muab txoj hmab soo ntawd coj los mus cuab kiag rau pem lub hauv paus ntoo vaj khaum. Nws kuj tuaj deb deb tom no tuav tog qab hluas. Tib pliag zoj xwb, ob niam txiv dab hauv paus ntoo vaj khaum, nkawd kuj txawm los mus da dej ntxuav tes ntxuav taw thiab haus dej tag, rov qab hnov nkawd sib tham luj loo nce toj nrad los mus lawm. Thaum los nrad los mus mas tus txiv ua ntej tus niam ua qab, tab sis thaum los mus txog ntua rau pem lub hauv paus ntoo vaj khaum, ces tus txiv kuj txawm cia tus niam ua ntej nkag los mus rau hauv. Tub Tsheej Vaj saib zoj, thaum tus niam los mus mag kiag Tub Tsheej Vaj rooj hlua lawm, Tub Tsheej Vaj thiaj li tib chua zawm nkaus, ua rau tus niam tsa taw hlo rau ntawd, tus txiv ceeb plhaw dhia tib plhaw nkag plho rau hauv lub hauv paus ntoo vaj khaum ploj ntais rau hauv lawm. Tub Tsheej Vaj thiaj li tawm plaws tom no los. Tus maum kauv dawb ntawd txawm yuav nti yuav nriaj npaum li cas los zoo nkaus li nws yim nti ces txoj hlua yim zawm, txoj hlua yim ruaj yim khov tuaj lawm xwb. Ua ua tus maum kauv dawb ntawd zog ntaug, ces Tub Tsheej Vaj kuj txawm tawm plaws los muab ntes tau. Thaum no Tub Tsheej Vaj saib no ua cas ho tsis yog tus maum kauv dawb, ho txawm yog ib tug poj niam Hmoob hnav ib ce khaub ncaws dawb paug lawm. Tus niam tais poj Hmoob thiaj li txawm thov lo lus thiab hais tias, Thov koj lauj tus me tub, tsis txhob ua li cas rau kuv. Saib yog koj xav tau dab tsi, xav tau nyiaj tau kub los hais los kuv mam li muab rau koj. Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Niam tais, koj yog leej twg? Tus kauv dawb puag ta nkag ua ntej los mus rau hauv paus ntoo vaj khaum hauv lawm yog koj tus txiv puas yog? Tus niam tais no thiaj hais tias, Yog kawg, kuv yog ib tug tim tswv xeeb teb xeeb chaw nyob rau lub hav zoov ntawm no. Tub Tsheej Vaj thiaj li rov qab hais tias, Niam tais, kuv tsis xav tau dab tsi, tab sis mas puag ta ntawd kuv los mus hnov koj thiab koj tus txiv neb sib tham txog tus txiv dab puav nyob rau puag pem lub roob tsua dawb. Yog li no kuv thiaj li xav paub hais tias seb lub roob tsua dawb ntawd nyob rau qhov twg. Mus qhov no rau pem lub roob tsua dawb ne yuav siv sij hawm mus pes tsawg hnub mam li mus txog? Thiab koj tus txiv hais li, ua yog li ntawd koj tus txiv mus pom tus poj niam Hmoob ntawd nws puas tseem noj qab nyob zoo? Tus dab puav puav phem li cas rau nws thiab? Tus poj niam thiaj hais tias, Aub me tub, yog hais txog qhov ko mas kuv tsis paub na. Cia kuv mam li hu kom kuv tus txiv tawm tuaj es koj mam li noog nws. Tus poj niam Hmoob ntawd thiaj li txawm hu ob suab tag nrho, ces ua cas pom cig plaws hauv lub hauv paus ntoo vaj khaum tawm plaws los. Tub Tsheej Vaj saib no yog ib tug yawg thaub Hmoob hnav ib ce zam khaub ncaws dawb paug, plaub muag hwj txwv plaub hau dawb paug thiab. Tus yawg thaub Hmoob los yog tus txiv yawg dab hauv paus ntoo vaj khaum no thiaj li hais tias, Me tub, koj yog leej twg? Ua cas koj thiaj li tuaj ua kub ua ntaiv rau wb ob me niam txiv li no? Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Kuv ces txawm yog tus thawj tswv nroog nyob rau puag nram lub nroog Vaj Txiv Duaj ntag. Tus poj niam uas koj hais tias koj mus pom tus dab puav ntes tau coj los mus kaw nyob rau puag pem lub roob tsua dawb ntawd ces yog kuv poj niam ntag. Kuv xav paub hais tias koj mus pom kuv poj niam ne, nws noj nyob li cas? Tus txiv yawg dab puav ntawd puav phem rau kuv poj niam thiab. Tsis tas li ntawd, lub roob tsua dawb ho nyob rau qhov twg? Mus qhov no rau pem lub roob tsua dawb yuav siv sij hawm mus pes tsawg hnub mam li mus txog? Thaum Tub Tsheej Vaj hais li tag ces tus txiv yawg dab hauv paus ntoo vaj khaum thiaj li hais tias, Me tub, kuv yeej tau mus pom koj poj niam kawg, tab sis kuv tsis paub hais tias yog koj poj niam no. Yog tus ntawd yog koj poj niam tiag mas, koj kav tsij maj nroos mus pab nws ua ntej kom sai li sai tau no nawb. Tam sim no mas tus txiv yawg dab puav ntawd tseem tsis tau ua li cas rau koj tus poj niam, tab sis tsuas tshuav sij hawm ob hnub tom ntej ntxiv no lawm xwb. Yog hais tias tus txiv yawg dab puav ntawd noj tag ob tug ntxhais hluas nkauj xwb ntxiv, thaum no yuav ua rau nws muaj zoo txuj ci, nws yuav muaj tsab peev xwm yees siv txia tau rov qab los mus yog neeg. Tsis tas li ntawd los nws yuav yog ib tug dab a ma tas, yuav tsis muaj leej twg tua tau nws lawm thiab. Thaum no ces nws yuav yuav koj poj niam los muaj nws poj niam, thiab nws tseem yuav rov qab los mus tua koj, los mus kav koj lub zej lub zos, koj lub teb lub chaw thiab. Ho nyob li ntawm lub roob tsua dawb ntawd, ces nws nyob tsis deb ntawm no lawm xwb nawb. Yog hais tias kuv mus ces tsuas siv sij hawm ntev thaj tsam li ntawm noj tag ib nyuag pluag mov ntawd xwb kuv mus txog lawm. Tab sis yog koj mus mas ntshe koj tseem yuav mus thaj tsam li ntawm ib tav su dua koj mam li mus txog. Txoj ncauj ke uas yuav mus rau puag pem lub roob tsua dawb, ces koj cia li taug tus dej ntawm ko nce toj mus xwb. Koj taug tus dej ko mus kawg rau qhov twg, ces lub roob tsua dawb nyob rau qhov ntawd ntag. Tus dej ko yog txhawv kiag rau ntawm taw tsua uas ntawm lub roob tsua dawb los. Thaum tus txiv yawg dab hauv paus ntoo vaj khaum hais li rau Tub Tsheej Vaj tag, ces Tub Tsheej Vaj mam li tso nws tus poj niam. Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Thov txim nawb txiv yawg, qhov uas kuv tau ua li no rau neb los twb yog kuv ntshai nyob tsam ib ntsis neb tsis kam qhia qhov tseeb rau kuv, es kuv nrhiav tsis tau txoj ncauj ke yuav mus rau puag pem lub roob tsua dawb. Kuv mus nrhiav tsis tau kuv poj niam thiab mus pab tsis tau nws, es kuv thiaj li tau ua li no rau neb lawm los thov neb ho zam txim rau kuv thiab. Ob niam txiv dab hauv paus ntoo vaj khaum thiaj li hais tias, Tsis ua li cas me tub, tsuas foom koob hmoov rau koj kom koj mus pab tau koj poj niam coj tau nws rov qab mus txog vaj txog tsev xwb. Thiab yog hais tias koj xav tau kev pab dab tsi no ces los mus nrhiav wb rau ntawm no, yam twg yog wb pab tau koj wb yeej txaus siab yuav pab koj thiab. Thaum ob niam txiv dab hauv paus ntoo vaj khaum hais li rau Tub Tsheej Vaj tag, ces nws thiaj li mam rov qab los mus rau puag nram chaw pw nram no lawm. Nyob rau hmo no, Tub Tsheej Vaj nws txhawj thiab nws nco Nkauj Lag heev li. Nws yeej pw tsis tsaug zog los mus ib hmos, tsuas yog lam qhau cev pw xwb. Lub me siab ces yeej xav ntsoov txog Nkauj Lag hais tias tam sim no nws nyob noj li cas lawm. Los mus rau tag kis tshiab ntawd thaum lub ntuj twb tsis tau pom kev tsis tau kaj, nyuam qhuav hnov me noog daj quaj xim rau puag pem ntav toj ntav roob tuaj xwb, ces Tub Tsheej Vaj nws twb sawv los mus rauv taws los mus npaj tshais noj. Tom qab thaum lawv noj tshais tag ces tab tom pom kev dawb vog, Tub Tsheej Vaj lawv thiaj li tau taug tus ntug dej no raws dej nce toj tuaj mus. Lawv kuj rau siab ntso los mus lawm ib tav su dua, ces lawv los mus txog ntua rau pauv pem lub roob tsua dawb lawm ntag. Lawv los mus txog rau pem lawv ua twb zoo saib, nyob rau ib cheeb tsam ntawd mas yog roob zeb roob tsua phem phem tas zog, roob zeb roob tsua dhos nkwb nkaus. Lub roob tsua dawb ntawd ces yog ib lub roob tsua uas loj thiab siab tshaj plaws. Nyob rau hauv no ntsia los mus rau saum ncov tsua, ces ib ncua muag ploj ntais rau puag saud lawm. Txawm yuav muaj neeg muaj dab tsi nyob rau saud, koj ntsia pom los koj yeej tsis paub hais tias yog leej twg. Thaum no Tub Tsheej Vaj lawv los mus xam ncig pes lees rau ib puag ncig ntawd tag nrho, hov, yeej tsis muaj kev yuav nce mus rau pauv saum lub ncov tsua saud li lauj. Yuav tsum yog liab yog cuam yog nas yog noog xwb mas thiaj li yuav mus tau rau puag saud. Yog neeg ces ntshe yeej tsis muaj tsab peev xwm nce tau mus txog rau puag saum lub qhov tsua saud li. Thaum lub sij hawm no ua rau Tub Tsheej Vaj lawv sawv daws ntxhov siab heev li. Qhov uas tseem ceeb tshaj plaws ces yuav tsum nce kom tau mus kom txog rau puag saum lub qhov tsua saud ua ntej tso. Tab sis lawv ces tes li tes taw li taw xwb, lawv yeej nce tsis tau mus kom txog rau puag saud. Tub Tsheej Vaj xav xav ib nyuag pliag zoj ces nws mam li ras dheev txog tus dav li nyug los yog tus dav tuaj kub. Thaum nws yuav tso tus dav li nyug ntawd mus, Tus dab dib nyuj kuj txawm rho tau nws ib tug tis rau Tub Tsheej Vaj thiab hais tias yog thaum twg Tub Tsheej Vaj xav tau kev pab, ces kom muab nws tus tis ntawd los mus nkaug peb teg rau ntawm ib tug ntoo twg, txawm yuav ntoo dab tsi los xij, tso tus dav tuaj kub ntawd mam li tuaj pab Tub Tsheej Vaj. Thaum Tub Tsheej Vaj nws ras dheev tau li no, nws thiaj li txawm cev loo tes los mus xuas zog ntawm nws duav siv. Thaum hlo tau tus dav tuaj kub ntawd tus tis los, Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm coj los mus nkaug peb teg rau ib tsob ntoo ntawd, ua rau tsob ntoo co ua zog txoog ntseeg nkaws. Thooj txhij tam sim xwb ua cas txawm siv hnov quaj ib suab, ua rau hav ntxhe ntws rau puag nram vos hav tuaj. Hnov ya nrov fwj los mus tsaws ntua rau saum lub ntsis ntoo ua rau tsob ntoo ntawd co ua zog txoog. Tub Tsheej Vaj lawv thiaj li nyob hauv no ntsia los mus rau saud no txawm yog tus dav tuaj kub dav li nyuj ntag. Thaum nws ntsia pom dheev Tub Tsheej Vaj lawm, ces nws thiaj li txawm dhia tib plhaw yuj lias ntsaub nris saud los mus rau hauv Tub Tsheej Vaj lawm. Nws los mus txog ntua nws thiaj li hais tias, Tij laug, yog koj xav tau kev pab dab tsi ua cas koj yuav mus hu kuv maj ceev ua luaj li? Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Me kwv, tam sim no kuv ntsib kev nyuaj siab lawm. Twb yog hais tias kuv poj niam raug tus dab puav muab coj los mus rau pauv saum lub qhov tsua puag saum ncov tsua saum ko lawm. Yog li no kuv thiab nrog rau kuv dab laug los mus rau cov tub rog peb sawv daws thiaj li yuav tuaj coj rov qab. Tab sis peb los mus txog rau ntawm no, ces peb niag tes li tes taw li taw xwb, peb tsis muaj tsab peev xwm yuav nce tau los mus nto los mus txog rau puag saum lub qhov tsua saum ko. Es kuv thiaj li hu koj tuaj, seb koj puas yuav muaj tsab peev xwm coj tau peb nce mus rau puag saum lub qhov tsua saum ko no. Thaum uas Tub Tsheej Vaj hais li tag, tus dav li nyuj thiaj li txawm plim pliaj ntus los mus ntsia rau puag saud tag nrho. Tus dav li nyuj thiaj li txawm nco nco hau thiab teb rau Tub Tsheej Vaj hais tias, Tij laug, yog coj nej los mus rau saud xwb mas tsis nyuaj, tab sis nej sawv daws txav rau nram hav zog tso. Ces Tub Tsheej Vaj lawv thiaj li txawm thaub qab zom zaws rov qab rau nrad, ntshe yuav deb muaj thaj tsam li ntawm ib dag ntawd. Tus dav li nyuj thiaj li txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho, nws tig cev tib ntxees xwb, ces tus dav li nyuj ntawd kuj txawm loj tshaj qub tuaj lawm lauj. Thaum no tus dav li nyuj thiaj li txawm hais tias, Tij laug, nej nce los mus rau saum kuv dab qaum, es kuv mam li coj nej mus rau puag saud. Tub Tsheej Vaj thiab Nuj Txeeg nkawd thiaj li txawm dhia ob plhaw los mus txhawb ntua rau saum tus dav li nyuj dab qaum. Nkawd thiaj li hais rau cov tub rog hais tias, Nej sawv daws nyob twj ywm rau hauv no, vim hais tias tus dab puav ntawd yog ib tug muaj zoo txuj ci heev li, txawm nej mus los ntshe nej yeej yuav tawm tsam tsis tau nws, cia wb mam li mus xwb. Ces tus dav li nyuj thiaj li txawm muab Tub Tsheej Vaj thiab Nuj Txeeg nkawd pus ya ncaj qha los mus rau pauv saum lub ncov tsua. Los mus txog rau saud, nkawd saib ces khoob tib lub qhov tsua dub nciab rau puag tom ub, pom taw tsau cig daj rhuv rau puag tod lawm. Tus dav li nyuj thiaj li txawm muab Tub Tsheej Vaj nkawd pus coj los mus tso ntua rau ntawm lub ncauj qhov tsua. Ces Tub Tsheej Vaj nrog rau Nuj Txeeg los mus rau tus dav li nyuj, lawv thiaj li txawm nkag kiag los mus rau hauv. Lawv nyuam qhuav los mus zoj ob nyuag ruam rau tom ntej xwb ua cas txawm siv hnov quaj ib suab ua rau qhov tsua nrov ntxhe ntws puag tod tuaj. Tub Tsheej Vaj lawv thiaj li txawm ntsia ces pom ya nrov fwj dub nciab ploj loog tod los mus lawm. Tus dav li nyuj thiaj li dhia tib plhaw los mus thaiv kiag rau pem Tub Tsheej Vaj thiab Nuj Txeeg nkawd hauv ntej. Thaum tus dab puav los mus txog ntua rau ntawd, tus dav li nyuj thiaj li txawm nthuav kiag nws ob sab tis quaj ib suab nrov nrov thiab. Tus dab puav txawm los mus nplaum nkaus tau tus dav li nyuj, ces nkawd txawm cia li sib khawb sib tog sib dua, ua rau plaub mas hle dawb vog tsaws paj tsaws paws los mus rau tom lub ncauj qhov tsua thiab poob nthav rau hauv lawm. Tub Tsheej Vaj thiaj li khiav ib sab rov qab los mus xauj, pom tus dav li nyuj thiab tus dab puav ces sib tog sib khawb sib dua los mus ploj ntais rau pauv hauv qab tsua lawm. Tus ntawd tsuas yog Yaj Xwm Meej ib tug tub txib thiab xwb. Thooj txhij tam sim, rov qab hnov ya nrov fwj dub nciab rau tom lub ncauj qhov tsua los mus. Tub Tsheej Vaj thiab Nuj Txeeg nkawd thiaj li txawm thau hlo tau nkawd ob rab ntaj los mus tuav rau ntawm tes. Nkawd saib ces tib tug me txho paug, thaum nws nthuav nws ob sab tis thiab mas twb yog luag luaj li ib lub qua tsev, tib tug me taub hau do dus qhov muag hlaws hlo liab ploog, qhov ncauj rua ras taub ntswg chom chom pob ntseg ntev ntev, tus me ntiv tes ntiv taw rau tes rau taw ntse ntsuav, tej me ib ce ces leeg tawm ntsuab xiab liab vog tuaj ib tug kav tw nkhaus cees ntse ntsuav thiab. Ncaj qha tod ua rau ntiv tes ntiv taw nrhab ris los mus rau Tub Tsheej Vaj thiab Nuj Txeeg nkawd lawm. Tub Tsheej Vaj thiaj dhia tib plhaw rau sab pem, Nuj Txeeg dhia tib plhaw rau sab nram no kauv pem ntxees. Tus dab puav los mus tib npuag tib tsuab tsis tau nkawd, tus tus dab puav dhau plaws rau tom lub ncauj qhov tsua tawm plaws rau sab nraud yuj lias, rov qab ya ntsaub ntxis los mus rau lub qhov tsua lawm. Nuj Txeeg thiaj li hais tias, Yawm yij, cia kuv mam li tawm tsam nrog tus dab puav no es koj kav tsij mus nrhiav seb Nkauj Lag nyob rau qhov twg. Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Dab laug, yog li no saib xyuas koj tus kheej kom zoo nawb. Ces Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm khiav ncaj qha los mus rau puag tom ub lawm. Tub Tsheej Vaj twb nkag lub qhov tsua ntawd los mus deb, txawm los mus txog rau puag tom ib chav dav dav tas zog. Nyob rau tod mas yeej taws tsau liab vog rau ub rau no, ho hnov cov me nyuam puav uas luaj li ib xib, luaj li ib dos, luaj li poj qaib ntawd mas ya nrov plhuj plhawj rau ub rau no vig vwg ua rau cua tuaj ntxiag. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm maj mam rhe ruam qeeb tsawv los mus txog rau ntawm ib chav. Chav ntawd mas yeej tsaus ntuj nti, tsis taws tsau nyob rau sab hauv li. Tsuas yog hais tias ntsa sab nraum no los mus rau hauv ces pom kev pom zim zuag xwb. Ua cas txawm pom muaj ob tug poj niam nyob rau hauv quaj quaj tas zog. Tub Tsheej Vaj kuj txawm xav hais tias tej zaum ib tug yuav tsum yog Nkauj Lag lawm ntag. Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Nkauj Lag, puas yog koj na? Thaum Tub Tsheej Vaj hais li ntawd ces ob tug poj niam kuj hnov dheev Tub Tsheej Vaj lub suab, nkawd thiaj li txawm ntsiag kiag tsa loo hau los mus ntsia Tub Tsheej Vaj. Thaum no Tub Tsheej Vaj nyob sab nraum no ntsia los mus rau sab hauv los yeej tsaus tsaus ntuj, yeej tseem tsis pom ob tug poj niam ntawd ob lub ntsej muag tseeb thiab. Nkawd saib pom dheev Tub Tsheej Vaj yog neeg, nkawd thiaj li txawm sawv tsees txav zog los mus rau ntawm Tub Tsheej Vaj thiab hais tias, Tus tij laug, thov koj pab wb thiab. Ntawd mas yeej muaj ib co ncej zeb ncej tsua los mus xov thiab thaiv zoo zoo lawm. Tub Tsheej Vaj mam li ua tib zoo saib no ua cas ho yog ob tug ntxhais hluas nkauj Hmoob, muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 15 16 xyoo ntawd. Ob tug me ntxhais hluas nkauj quaj quaj qhov muag o tag. Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Ob tug muam, ua cas neb ho los mus nyob rau ntawm no? Nkawd thiaj li hais tias, Tij laug, twb yog cov niag dab puav ntawd ntes thiab txhom wb los mus xwb. Cov dab puav ntawd twb muab wb cov viv ncaus sawv daws noj tas lawm, tsuas yog tshuav wb lawm xwb. Yog li no wb tseem tsis tau xav tuag, thov koj pab wb thiab. Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas ob tug me muam, tab sis neb ua siab ntev nyob twj ywm rau ntawm no, es ib me pliag kuv mam li rov qab los mus pab neb nawb. Ces Tub Tsheej Vaj kuj txawm dhau plaws los mus rau tom ntej zog lawm. Nws xauj xauj los mus txog rau tom ib chav, nyob rau chav hauv ces kuj txawm taws tsau liab vog pom kev cig ntsaj thuav. Tub Tsheej Vaj ua tib zoo ntsia los mus rau tom lub txaj no pom Nkauj Lag zaum tib pob nyob rau tod, tib tug me ntshaus ntsho ho kho kho siab tas zog. Thaum Tub Tsheej Vaj los mus xauj pom dheev Nkauj Lag, ces Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Nkauj Lag, yog koj tiag sav? Thaum Nkauj Lag hnov dheev Tub Tsheej Vaj lub suab ua rau Nkauj Lag ceeb ib plhaw, nws xav hais tias yog nws ua yog toog los yog nws ua dab ntub npau suav, nws thiaj li txawm tig loo los mus ntsia rau tom lub qhov rooj no ua cas txawm pom Tub Tsheej Vaj sawv ntseg ntsees rau tod. Thaum no ua rau Nkauj Lag zoo siab heev li. Nkauj Lag thiaj li txawm khiav sa lam los mus rau ntawm lub qhov rooj, tab sis yeej muaj ib co ncej zeb ncej tsua xov thaiv tas lawm thiab. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm cev hlo nws ob sab tes nraum no los mus tuav kiag tau Nkauj Lag ob sab tes. Nkauj Lag kuj txawm quaj kua muag poob dawb vog thiab hais tias, Tub Tsheej Vaj, yog koj tiag sav? Kuv xav hais tias ntshe tag kuv tiam neej no ces ntshe yeej tsis muaj hnub kuv rov tau ntsib tau pom koj li lawm no. Ua cas koj thiaj li paub hais tias kuv nyob rau ntawm no thiab koj thiaj li tuaj txog rau ntawm no? Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Nkauj Lag, koj puas paub hais tias kuv hlub koj npaum li cas? Koj zoo tas nkaus li txoj sia ho kuv zoo li lub cev xwb. Yog hais tias kuv tsis muaj koj lawm ces kuv lub cev yeej kawg tuag kawg lwj. Yog li no koj nyob qhov twg kuv yuav tsum nyob qhov ntawd. Nkauj Lag, hnub no kuv tuaj txog lawm, kuv yuav tsum tuaj pab thiab coj kom tau koj nrog kuv rov qab mus vaj mus tsev xwb. Thooj txhij tam sim, Nkauj Lag ntsia los mus rau tom Tub Tsheej Vaj dab qaum ces twb pom ploj loog ya nrov fwj tod los ua rau tsau tuag zom zaws. Nkauj Lag thiaj li hais tias, Tub Tsheej Vaj, ceev faj os. Tub Tsheej Vaj tig loo los mus ces Yaj Xwm Meej los yog tus dab puav twb xuas nws tus ka tw uas ncau ob khib ntawd tib nkaug ploj loog los mus rau Tub Tsheej Vaj lawm. Tub Tsheej Vaj thiaj li tib plhaw kauv pes ntxees rau tom ntej zog. Yaj Xwm Meej tus ka tw los mus teb rau ib sab ntsa zeb ntsa tsua ntawd, ua rau sab ntsa zeb ntsa tsua ntawd tawg dawb vog, Nkauj Lag pov rhees rov qab swb nrov zawg ti nkaus rau tom lub txaj. Tus dab puav twb rov qab xuas nws sab tis los mus tib nplawg rau Tub Tsheej Vaj, ua rau Tub Tsheej Vaj pov rhees muaj ob dag deb rov qab rau tom qub qab thiab. Nws rab ntaj poob nthav nrov nrib nreeb rau tom tus dab puav lawm. Tus dab puav thiaj li txawm los mus tsaws ntua rau hauv av. Thaum no nws thiaj li rov qab nkaum kiag nws ob sab tis, Nws maj mam yees siv thiab rhais rov qab los mus yog neeg. Thaum no mas nws yeej yuav tsheej neeg yuav tsheej dab tsis tsawv lawm na, rau qhov hais tias nws twb noj tag 13 tug ntxhais hluas nkauj xwb lawm, tsuas yog tshuav ob tug lawm xwb. Yog hais tias noj tag ob tug ntawd ntxiv thiab, ces nws yuav muaj tsab peev xwm yees siv txia los mus ua tau neeg, txia los mus ua tau yaj xwm meej zoo li qub dua lawm ntag. Thaum no lawv lub cev thiaj li maj mam rhais rov qab los mus. Tub Tsheej Vaj saib no ua cas yog yaj xwm meej, tab sis ua cas nws tej tes taw caj npab los mus rau ntsej muag ntawd mas leeg tawm ntsuab xiab xiav lus liab ploog. Ob lub pob muag mas o nkhoos lam, lub voj qhov ncauj thiab lub voj qhov muag ces dub nciab, ho taub hau do dus tsis muaj txog ib txoj plaub hau, ua tib tug me taub hau qaij leg rau tod qaij leg rau tom no. Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Yaj Xwm Meej, yog koj sav, ua cas koj thiaj li zoo li ko lawm? Yaj Xwm Meej kuj txawm ua ntsej muag hnyav zog zaim hniav zeeg thiab hais tias, Yog kuv kawg Tub Tsheej Vaj, koj tseem cim tau kuv thiab yog? Ha ha ha, hnub no kuv yuav tsum tua kom tau koj pov tseg. Koj yuav tsum raug kuv coj los mus ntxuag cawv xwb mas thiaj li tag. Qhov uas kuv zoo li no los vim yog koj ntag. Yaj Xwm Meej hais li ntawd tag nrho xwb ces nws twb rov qab tib ntiag, nthuav kiag nws ob sab tis ntawd tawm plaws tuaj, nrov fwj tod los mus nthos nkaus tau Tub Tsheej Vaj caj pas, muab Tub Tsheej Vaj swb nrov zawg los mus ntsawm kiag thooj pob tsuas, ua rau thooj pob tsuas ntawd tawg dhia dawb vog rau ub rau no, muab Tub Tsheej Vaj nqa hlo siab siab rau saud. Thaum no ces Tub Tsheej Vaj saib Yaj Xwm Meej cov rau tes rau taw ntawd rov qab nthawv zom zaws tuaj tib co me dub nciab ntse ntsuav ci nplas. Yaj Xwm Meej tab tom nqus nrig zog yuav npaj los mus nkaug rau Tub Tsheej Vaj plab ntag. Thaum no Tub Tsheej Vaj thiaj li txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho tuaj rau hauv nruab siab. Nws cev loo tes los mus xuas zog tau ib tug xib xub nraum nws dab qaum, ces Yaj Xwm Meej twb xuas nws sab tes tib nkaug tom no los mus rau Tub Tsheej Vaj lawm thiab. Tub Tsheej Vaj los kuj txawm rho hlo tau tus xub ntawd los tib nkaug rau Yaj Xwm Meej thiab. Tub Tsheej Vaj nws tuav tus xub ntev thiab nws ho nkaug los mus ceev zog, ces tus xub ntawm Tub Tsheej Vaj tes txawm los mus teb rau Yaj Xwm Meej plab ua rau tshab plaws rau sab hauv. Yaj Xwm Meej quaj ib suab nrov nrov tas zog. Yaj Xwm Meej thiaj li muab Tub Tsheej Vaj tib fiav pov rhees los mus ntsawm kiag ib sab pob tsuas tid nrov poog poob nthav los mus rau hauv. Ces Yaj Xwm Meej cia li huaj cheej tam sim lauj, ntxuaj ti nrov plig plawg, ua rau nws cia li ya plho rov qab los mus ntsawm kiag rau cov ntsa zeb ntsa tsua tom chav uas kaw nkauj laj, los mus nrov npoog rau tod ua rau cov ncej zeb ncej tsua ntawd dam zom zaws. Yaj Xwm Meej swb nrov zawg los mus ti nkaus rau tom Nkauj Laj nti huam loj huam cees. Thaum no Nkauj Laj qw hlo ib suab, Nkauj Laj thiaj li txawm sawv tsees tab tom npaj yuav khiav tawm rov qab los mus rau nraum no. Yaj Xwm Meej los mus nthos nkaus tau Nkauj Laj kav taw, nce hlo los mus tsuam kiag Nkauj Laj. Yaj Xwm Meej thiaj li txawm los mus npawv nkaus tau Nkauj Laj xwb qwb ua rau Nkauj Laj qw ib suab nrov nrov tas zog thiab. Tub Tsheej Vaj mam li sawv tsees nrov vij voog tom no rov qab txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho rho hlo tau ib tug xib xub los mus nkaug teb Yaj Xwm Meej ib sab qhov muag ntawd tshab plaws rau nraum xwb qwb, ua rau Yaj Xwm Meej rov qab ntxuaj ti nrov plig plawg pov rhees los mus ntsawm kiag ib sab phaub ntsa tid, nti huaj cheej huam loj huam cees, ces Yaj Xwm Meej mam li ntsiaj ntsiaj thiab tuag nthi tam sim lawm. Tab sis mas thaum no ces Yaj Xwm Meej twb los mus tom raug Nkauj Laj lawm lauj, ua rau nws cov taug ntawd twb nkag los mus rau Nkauj Laj lub cev lawm thiab. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm los mus qawm lias tau Nkauj Laj, rub rhe Nkauj Laj los mus rau hauv nws xub ntiag. Ua cas nws mloog zoj nws sab tes uas los mus khawm los mus tiag Nkauj Laj sab xwb qwb ntawd, hnov ntub ntsuav sov so, nws mam ua tib zoo saib no los ntshav liab ploog. Thaum no ces Nkauj Laj twb ua tib tug me qhov muag dawb lias, ho ua pa hlob pa yau lawm xwb lauj, zoo li ib ce txhav tag. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm muab Nkauj Laj diab diaj thiab tias, Nkauj Laj, Nkauj Laj, koj ua li cas lawm na? Mam li ua rau Nkauj Laj rov qab ib nyuag meej pem tuaj zog. Ces Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm muab Nkauj Laj nqa ncaj qha tawm plaws rov qab los mus rau sab nraum no. Tab tom Nuj Txeeg thiab tus dav Li Nyug los yog dav tuaj kub, nkawd muab ob tug dab puav tua tuag tag nrho thiab. Nuj Txeeg saib zoj ua cas txawm pom Tub Tsheej Vaj muab Nkauj Laj nqa tib tug me ka taw dauv vias los mus txog rau tod. Nuj Txeeg thiab tus dav Li Nyug thiaj li txawm khiav ncaj qha los mus txog rau ntawm Tub Tsheej Vaj. Nuj Txeeg thiaj li hais tias, Yawm yij, Nkauj Laj ua li cas lawm? Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Dab laug, twb yog ua ntej thaum Yaj Xwm Meej yuav tuag ntawd, Yaj Xwm Meej los mus tom tau Nkauj Laj lawm thiab. Thaum Nuj Txeeg nws hnov dheev li ntawd, nws mam ua tib zoo saib rau ntawm Tub Tsheej Vaj sab tes uas yog sab uas los mus khawm Nkauj Lag xwb qwb ntawd ua cas lo ntshav dub nciab. Nuj Txeeg thiaj li khoov kiag los mus xauj, nyob rau ntawm Nkauj Lag xwb qwb ces to plaub lub qhov kaus ntshav tuag dub nciab. Thaum no ua tib zoo saib Nkauj Lag ces Nkauj Lag ua tib tug me qhov muag dawb lias dawb lias, ho zoo nkaus li Nkauj Lag ib ce tshee laim mos nyoos. Nuj Txeeg paub hais tias cov taug dab puav no tab tom nkag los mus rau Nkauj Lag lub cev lawm ntag. Tsis ntev xwb ces Nkauj Lag yuav rhais yuav ciaj los muaj dab puav zoo tib yam nkaus li Yaj Xwm Meej. Thaum no Nuj Txeeg thiaj li hais tias, Yawm yij, yog li no ces tsis tau lawm lauj. Tsis ntev no xwb ces me muam Nkauj Lag nws yuav rhais los mus ciaj ua dab puav lawm ntag. Yog li no zaum no peb yuav ua li cas thiaj yuav pab tau Nkauj Lag? Thaum lub sij hawm uas Nkauj Lag raug dab puav tos lawm, ua rau Tub Tsheej Vaj thiab Nuj Txeeg nkawd ntxhov siab kawg nkaus, tsis paub tsis pom qab xyov yuav pab Nkauj Lag li cas. Tub Tsheej Vaj nws xav xav nyuag pliag zog, ces nws mam li ras dheev txog hais tias tshuav ob niam txiv dab hauv paus ntoo vaj khaum, cia nws sim coj Nkauj Lag mus rau nkawd saib, seb nkawd ho puas yuav paub puas yuav muaj txoj hau kev yuav pab thiab cawm tau Nkauj Lag kom nws tsis txhob mus ciaj ua dab puav. Ces Tub Tsheej Vaj thiaj li tau kom tus dav li nyuj muab Tub Tsheej Vaj nrog rau Nkauj Lag los mus rau Nuj Txeeg thiab ob tug ntxhais hluas nkauj Hmoob uas tus dab puav ntes tau coj los mus kaw rau tom qhov tsua, muab lawv coj nqis los mus rau hauv taw tsua es lawv yuav mus cuag ob niam txiv dab hauv paus ntoo vaj khaum. Thaum uas tus dav li nyuj muab Tub Tsheej Vaj lawv coj nqis los mus txog rau hauv taw tsua tag, ces Tub Tsheej Vaj lawv mam li taug dej nqis hav rov qab los mus rau puag nram ob niam txiv dab hauv paus ntoo vaj khaum. Tub Tsheej Vaj lawv twb los mus lawm maub ib tsam, Tub Tsheej Vaj lawv mam li los mus txog rau puag nrad. Nws thiaj li txawm mus hu hu tau ob niam txiv dab hauv paus ntoo vaj khaum tawm hauv lub hauv paus ntoo rov qab los. Nkawd thiaj li hais tias, Me Tub Tsheej Vaj, yog koj sav, yog muaj num dab tsi es koj ho rov qab los mus txog rau ntawm no? Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Niam tais thiab yawm txiv, qhov uas kuv rov qab los rau ntawm no yog kuv xav los mus thov kev pab ntawm neb. Twb yog hais tias Nkauj Lag uas yog kuv tus poj niam no raug dab puav muab tos lawm. Yog li ntawd kuv xav los mus noog neb hais tias, seb neb puas yuav paub puas yuav muaj txoj hau kev es ntxim li yuav pab tau Nkauj Lag kom nws tsis txhob mus ciaj ua dab puav. Thaum Tub Tsheej Vaj hais li tag, ob niam txiv dab hauv paus ntoo vaj khaum nkawd kuj txawm sib sib ntsia. Nkawd xav xav nyuag pliag zog, tus txiv thiaj li hais tias, Me Tub Tsheej Vaj, yog hais tias koj poj niam raug tus txiv dab puav ntawd tos lawm no mas, koj yuav tsum tau maj kub siab lug mus nrhiav kom tau tshuaj kom sai li sai tau coj los mus cawm koj poj niam ua ntej thaum txwm xya hnub. Xya hnub tom ntej no xwb, yog hais tias koj tseem nrhiav tsis tau tshuaj coj los mus pab thiab cawm koj poj niam, ces koj poj niam yuav rhais thiab ciaj los mus ib tug dab puav. Thaum no txawm koj yuav nrhiav tau tshuaj los los yeej yuav kho thiab cawm tsis tau nws kom zoo rov qab los muaj neeg zoo li qub dua lawm nawb. Yam tshuaj uas yuav los mus pab thiab cawm tau koj poj niam ntawd yog cov paj qaum ntuj. Cov paj qaum ntuj no mas nyob rau saum yaj no tsis muaj na, yuav tsum yog nyob rau sab nruab yeeb los yog sab qab tiv txwv ntawd xwb mas thiaj li yuav muaj. Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Ua yog li no kuv yuav mus nrhiav rau qhov twg kuv thiaj li yuav nrhiav tau? Tus txiv yawg dab hauv paus ntoo vaj khaum rov qab hais tias, Me tub, kuv pom tus txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab nyob rau puag pem lub pas dej tsaus pas dej tsaws tsag nws muaj ib lub thiab. Tab sis lub paj qaum ntuj no yog ib lub muaj hwj chim heev li. Yog hais tias koj mus muab tau los lawm, mas yuav ua rau ntuj qhua teb nkig, ntuj tshav tsis muaj ntuj nag, tej me kwj deg kwj ha dej yuav nqhuab yuav tu, me qav me ntses yuav tsis muaj chaw nyob chaw nkaum. Ntshe thaum no yuav ua rau txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws tsis muaj noj muaj haus. Yog li mas tej zaum li cas los txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab nws yeej yuav tsis kheev tsis kam muab lub paj qaum ntuj ntawd rau koj li. Thaum uas tus txiv yawg dab hauv paus ntoo vaj khaum hais li rau Tub Tsheej Vaj tag, ces Tub Tsheej Vaj nws kuj txawm paub hais tias tseem muaj txoj hau kev uas yuav los mus pab thiab cawm tau Nkauj Lag. Thaum no Tub Tsheej Vaj thiaj li xav zoj hauv siab hais tias, txawm li ntawd los puas chawj kav liam, tsuav kom nws mus nqa tau lub paj qaum ntuj ntawd los mus cawm Nkauj Lag xwb. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm teb rau tus txiv yawg dab hauv paus ntoo vaj khaum hais tias, Txiv yawg, yog li ntawd ua koj tsaug ntau na. Ces Nkauj Lag los nws sab sab tas zog thiab, es peb yuav coj Nkauj Lag los mus nrhiav chaw so tso. Tub Tsheej Vaj nrog rau Nuj Txeeg los mus rau nkawd cov tub rog, lawv sawv daws thiaj li txawm nqis rov qab los mus rau nram ntug dej tag nrho lawm. Thaum mus txog rau nrad ces Tub Tsheej Vaj thiab Nuj Txeeg nkawd thiaj li txawm los mus sib tham hais tias cia Nuj Txeeg mam li nrog Tub Tsheej Vaj mus nqa kom tau lub paj qaum ntuj los mus cawm Nkauj Laj. Tab sis Tub Tsheej Vaj kuj hais tias, Dab laug, yog hais tias ob leeg mus lawm, ces ntshe yuav tsis muaj tus saib tus xyuas, tsis muaj tus tu Nkauj Laj. Yog li no cia koj nyob es pab saib xyuas thiab tu Nkauj Laj, tso cia kuv mam li mus xwb. Kuv yuav tsum nrhiav txhua txhia txoj hau kev mus nqa kom tau lub paj qaum ntuj los mus cawm Nkauj Laj xwb mas thiaj li tag. Ces Nuj Txeeg thiaj li hais tias, Yawm yij, zaj txwg zaj laug luag tej tes taw txuj ci txeej teg siab heev li. Yog koj ib leeg xwb nyob tsam ib ntsis koj kov tsis yeej lawm. Tsis tas li ntawd los tsam koj ho mus nrhiav tsis tau lub pas dej tsaus pas dej tsaws tsaj thiab, es cia kuv nrog koj mus. Tub Tsheej Vaj nws xav xav ib pliag zog, nws thiaj li hais tias, Dab laug, yog ob leeg mus mas yeej yog ib qho uas zoo dua, tab sis tsis paub xyov wb yuav mus pes tsawg hnub pes tsawg hmo mam li mus nrhiav tau lub paj qaum ntuj thiab nqa tau nws rov qab los. Nyob tsam ib ntsis wb mus ntau hnub ntau hmo tsis txawj rov qab los. Thaum no tshuav cov tub rog xwb lawv los tsis muaj zoo tes taw txuj ci, ces lawv yuav los mus saib xyuas tsis tau Nkauj Laj, tsam ib ntsis Nkauj Laj ho khiav lawm. Yog li no cia koj kav tsij nrog lawv nyob es saib xyuas Nkauj Laj, tso cia kuv mam li mus xwb. Ces thaum Tub Tsheej Vaj thiab Nuj Txeeg nkawd los mus sib tham li ntawd tag, kuj txawm hais tias cia Nuj Txeeg nrog cov tub rog nyob zov Nkauj Laj, es cia Tub Tsheej Vaj mam li nqis mus rau zaj teb thiab ua tus mus nqa lub paj qaum ntuj los mus cawm Nkauj Laj. Ces hmo no lawv kuj txawm muab sib tham tso tseg los mus li ntawd. Ua cas los mus rau tag kis tshiab thaum pom kev dawb vog ntawd, Tub Tsheej Vaj nws hnov dheev los, nws cev loo tes los mus xuas zog ntawm nws ib sab no du lug txias to xwb tsis pom Nkauj Laj lawm. Ua rau Tub Tsheej Vaj poob siab nthav, nws thiaj li txawm rua hlo muag sawv tsees los mus zaum, xam ncig pes lees tsis pom Nkauj Laj nyob rau qhov twg. Nws thiaj li sawv tsees xauj zog rau nram hav zog, txawm pom Nkauj Laj zaum tib pob rau nram ib lub hauv paus ntoo lwj, zoo li Nkauj Laj ua dab tsi nyuj nyos nyob rau nrad. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm maj mam rhais ruam sib ntshav los mus ze zuj zus. Tub Tsheej Vaj saib, ces Nkauj Laj twb los mus tom tau ib tug nas tsuag coj los mus noj ua qhov ncauj ntshav liab vog lawm. Thaum uas Nkauj Laj nws pom dheev Tub Tsheej Vaj, ces txawm ua rau nws ceeb ib plhaws, nws thiaj li txawm muab tus nas tsuag tso plhuav, ua tib tug me ntsej muag ntshaus ntsho ntsej muag quaj zuav. Vim tias lub sij hawm no mas Nkauj Laj nws yeej tseem cim xeeb tau zoo zoo tas zog, tab sis nws tus neeg zoo li cia li yuav rhais los mus ob tug, ib sab yog neeg ib sab yog dab. Thaum uas nws tshaib plab ces ua cas tsis yog nws nqhis zaub nqhis mov zoo li yav tag, ho nws txawm cia li nqhis nqaij nqhis ntshav lawm. Ces thaum uas Tub Tsheej Vaj los mus pom dheev nws thiab nws pom dheev Tub Tsheej Vaj, nws thiaj li txawm ceeb ib plhaws ua tib tug me ntshaus ntsho, vim nws paub hais tias nws yuav mus ciaj ua dab lawm tiag. Thaum no Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm txav los mus ze zog, nws ua twb zoo saib ces Nkauj Laj ob lub qhov muag twb pib txawv, ho Nkauj Laj twb pib tuaj plaub tug kaus tshwm dawb lias lawm thiab. Tub Tsheej Vaj nws paub hais tias lub sij hawm caij nyoog tsis tos lawm tiag lauj, yog nws tseem tsis maj mus nqa kom tau lub paj qaum ntuj los mus cawm Nkauj Laj thiab, ces ib hnub ib hmo dhau lawm zuj zus Nkauj Laj lub cev los yeej yuav hloov pauv mus raws lub sij hawm caij nyoog. Thaum no ces ntshe tsis yog hais tias Nkauj Laj yuav los mus tom nas tom noog xwb, Nkauj Laj yuav los mus tom Tub Tsheej Vaj lawv noj lawm ntag. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm txav zog los mus rub rhe Nkauj Laj los mus rau hauv nws lub xub ntiag. Nkauj Laj quaj quaj tas zog, Tub Tsheej Vaj thiaj li cev loo tes los mus plhws zog nws taub hau thiab hais tias, Nkauj Laj, tsis txhob ntshai, li cas los kuv yuav tsis pub kom koj rhais thiab ciaj los mus ua dab puav. Kuv yuav tsum mus nqa kom tau lub paj qaum ntuj los mus kho thiab cawm koj xwb. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm muab nws sab tes los mus so tsuj tsuag Nkauj Laj lub qhov ncauj, so cov ntshav liab ploog ntawd pov tseg. Nkauj Laj thiaj li hais tias, Tub Tsheej Vaj, kuv thov txim nawb, vim kuv yeej tswj tsis tau kuv tus kheej tiag tiag li kuv thiaj li ua li no lawm. Tub Tsheej Vaj rov qab hais tias, Tsis txhob xav ntau Nkauj Laj, kuv nkag siab koj kawg. Yog hais tias koj tshaib plab no kuv mam li mus nrhiav dab tsi rau koj noj. Nws thiaj li txawm los mus txiav kiag tau ib tug pas xyoob muab hliav ntse ntsuav, coj los mus nkaug tsuag tsuag ob peb nyuag teg rau nram hav dej tau ob peb tug ntses los, coj los mus txiab siav daj rhuv tsw qab ntxiag cev kiag rau Nkauj Laj. Los ua cas thaum no ces Nkauj Laj hnia hnia xwb nws noj tsis taus li lawm. Nws noj ces ua rau nws xeev siab fo twb yuav ntuav tawm los. Nkauj Laj hais tias, Tub Tsheej Vaj, cas zoo nkaus li kuv noj tsis taus cov zaub mov siav ko li lawm, es koj sim muab ib tug ntses nyoos tom ko los rau kuv seb kuv noj puas tau. Tub Tsheej Vam xav xav nws thiaj li txawm cev kiag ib tug ntsev nyoos rau Nkauj Laj. Nkauj Laj niag hnia tag nrho, ces Nkauj Laj txawm cia li mus noj nrov npij npawj ua rau ntshav liab vog, muab tus ntses ntawd noj thiab kaws yaim ti nkaus pob txha. Thaum lub sij hawm uas Nkauj Laj los mus noj tus ntses ntawd, ces ua rau nws twb tsis nco qab ras txog hais tias muaj neeg nyob rau ntawm nws ib sab, muaj Tub Tsheej Vam lawv nyob rau ntawd li lawm. Thaum no nws tshaib plab thiab ces nws noj tus ntses ntawd mas nyooj nrov ngij ngaug npaum nkaus li yog aub los yog dev yuav sib tog, ua rau cov tub rog lawv ces ib ce sawv pob qav kaws zom zaws ntsia Nkauj Laj qhov muag hlaws hlo, tus twg los ua qhov ncauj zij tag. Thaum Nkauj Laj twb muab tus ntses ntawd noj tag, nws tig los mus ntsia ntsia lawv ua cas lawv los tus twg tus ntsia Nkauj Laj qhov muag hlaws hlo. Thaum no ces Nkauj Laj mam li rov qab ib nyuag ras dheev tau hais tias yog nws ua dab tsi mus lawm. Nws mam li ntsia rau ntawm nws tes no nws twb muab tus ntses noj tag. Thaum no ces ua rau nws rov qab ntshai nws tus kheej lauj. Nws thiaj li txawm sawv tsees yuav npaj khiav, Tub Tsheej Vaj thiaj li sawv tsees los mus nthos nkaus tau Nkauj Laj npab, rov qab rhub rhe Nkauj Laj los mus puag zog rau hauv nws lub xub ntiag hais tias, Nkauj Laj, koj tsis txhob khiav. Txawm koj yuav zoo li cas los kuv yeej tsis ntxub tsis ntshai koj. Kuv yuav nyob thiab sawv nraim rau ntawm koj ib sab ua koj luag ua koj khub mus tas li. Nkauj Laj, koj lub siab ntev tos kuv nawb, kuv mam li mus nqa kom tau tshuaj los mus kho thiab cawm koj. Ho yog hais tias txog thaum lub sij hawm kawg kiag, kuv nrhiav tsis tau tshuaj los mus kho koj lawm, no ces cia kuv mam li nrog koj mus ciaj ua dab puav ua ke, wb mam li mus nyob kom deb ntawm lub ntiaj teb no. Thaum uas Tub Tsheej Vaj hais li rau Nkauj Laj tas, ces nws thiaj li txawm tig loo los mus rau pem Nuj Txeeg, nws hais tias, Dab laug, koj nyob no ces pab saib xyuas Nkauj Laj kom zoo thiab nawb. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm los mus nthos nkaus tau nws rab ntaj nqa hlo tau rab hneev. Nuj Txeeg thiaj li hais tias, Yawm yij, koj ib leeg xwb ces mus ua twb zoo saib nawb, es koj los tsis txhob txhawj txhawj txog Nkauj Laj thiab, twb tseem tshuav kuv nyob, kuv mam li ua twb zoo saib xyuas nws kom zoo. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm ncaws ncaws hau thiab hais tias, Ua li ntawd os dab laug. Ho nyob li ntawm Nkauj Laj ces nws quaj quaj tas zog, hais tsis tau ib lo lus li cas rau Tub Tsheej Vaj. Tub Tsheej Vaj kuj tig los mus ntsia ntsia Nkauj Laj tag, nws kuj rov qab txav zog los mus so kiag Nkauj Laj kua muag thiab hais tias, Nkauj Laj, tsis txhob quaj lawm, es ua lub siab ntev tos kom tau kuv rov qab los nawb mog. Ces Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm tig hlo dab qaum rau nws taug kev ncaj nraim tuaj mus nqa lub pas qaum ntuj lawm. Tub Tsheej Vaj kuj tuaj mus lawm tau peb roob peb hav, nws tuaj mus txog rau pauv nraum ib tug dej loj. Thaum Tub Tsheej Vaj los mus txog rau ntawm ntug dej ntawd, nws tig los mus ntsia ntsia rau pem hauv dej tag ces nws ho tig rov qab los mus ntsia ntsia rau nram qab dej. Ua cas nws saib rau ntawm ntug dej ntawd no txawm pom ib tug me nyuam nab liab caj dab nyob rau ntawd. Thaum uas nws los mus pom dheev tus me nyuam nab, ces kuj ua rau nws rov qab ras dheev txog ob viv ncaus nab ntsuab los yog ob viv ncaus zaj uas nws twb tau los mus pab ib zaug lawm. Nws kuj ras dheev txog ob viv ncaus zaj ntawd cov lus uas nkawd tau hais rau nws hais tias, yog hnub twg nws xav tau kev pab, ces kom nws hu nkawd es nkawd mam li tawm los mus pab nws. Thaum no Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm cev loo tes los mus xuas zog ntawm nws duav siv thau kiag tau lub npib nyiaj uas yog tus nkauj zaj tau muab rau nws. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm muab lub npib nyiaj los yog daim nplai zaj ntawd pov peb teg los mus rau ntawm ntug dej nrov ploov tag nrho xwb ces ua cas hnov cua tuaj ntxiag. Txawm hnov muaj ib lub suab hluas nkauj hais lus ua suab mos nyoos rau pem nws dab qaum tuaj hais tias, Tub Tsheej Vaj, yog koj tiag sav? Yog koj muaj num dab tsi es koj thiaj li hu kuv os? Tub Tsheej Vaj thiaj li tig loo rov qab los mus rau pem nws dab qaum. Nws saib no txawm yog tus ntxhais hluas nkauj nab ntsuab. Ua cas hnub no tus ntxhais hluas nkauj no zoo nkauj tshaj hnub i lawm deb. Tib tug me ntsej muag soob xais, tus me caj zuag plias, daim me di ncauj nyias ntsais ntsej muag tshiab khiv, tus me loj siab ntshua lub me cev yiag txias plaub ntev ntev tas zog ti nkaus rau puag nram pob tw, hnav ib cev zam khaub ncaws ntsuab xiab, dai tej nyuag npib nyiaj dawb vog tshiab khiv ci hob ci npuaj thoob plaws ib ce. Tub Tsheej Vaj saib zoj, tus no yog tus nkauj nab ntsuab hnub i nws pab tau puag nram ntug dej lawm ntag lauj. Tab sis nws twb tsis paub hais tias tus no ces txawm yog txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab nyob rau pem lub pas dej tsaus pas dej tsaws tsag tus me ntxhais nkauj ntxawm ntag. Nws pheej tseem xav hais tias tus no ces tsuas yog ib tug ntxhais hluas nkauj nab ntsuab xwb. Thaum Tub Tsheej Vaj saib zoj tus ntxhais hluas nkauj ntawd tawm plaws los lawm, ces Tub Tsheej Vaj thiaj hais tias, Yog koj sav, ua cas koj txawm sib tawm los mus nyob rau ntawm ko thaum twg lawm? Tus ntxhais hluas nkauj zaj thiaj li hais tias, Kuv twb tawm los mus thaum uas koj muab lub npib nyiaj pov peb lwm los mus rau hauv ntug dej lawm ne. Tub Tsheej Vaj los mus nrog tus nkauj zaj ntawd sib sib tham ib nyuag pliag, Nws kuj txawm hais tias nws lub npe hu ua Nkauj Ntxawm no. Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Nkauj Ntxawm, qhov uas kuv hu koj tuaj hnub no mas twb yog kuv muaj kev nyuaj siab xav tau kev pab los ntawm koj. Nkauj Ntxawm thiaj hais tias, Tub Tsheej Vaj, uas yog li ntawd no koj ho muaj kev nyuaj siab dab tsi, koj sim hais los seb yog yam kuv pab tau koj, kuv txaus siab yuav pab koj tag nrho. Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Nkauj Ntxawm, twb yog kuv xav tau lub paj qaum ntuj xwb, tab sis kuv tsis paub hais tias xyov txoj ncauj ke uas yuav mus rau puag pem lub pas dej tsaus pas dej tsaws tsag yog mus rau sab twg lawm. Thaum Tub Tsheej Vaj hais li tag ces Nkauj Ntxawm thiaj li txawm rhais zog ob tsuam los mus rau nram ntug dej. Nws thiaj li hais tias, Tub Tsheej Vaj, yog vim li cas koj thiaj li xav tau lub paj qaum ntuj ntawd? Tub Tsheej Vaj hais tias, Nkauj Ntxawm, twb yog tam sim no kuv poj niam Nkauj Laj raug tus txiv yawg dab puav uas nyob rau puag tim lub roob tsua dawb tos lawm. Yog hais tias xya hnub tom ntej no ntxiv kuv tseem mus nqa tsis tau lub paj qaum ntuj ntawd los mus kho los mus cawm kuv poj niam thiab, ces nws yuav ciaj yuav rhais los ua dab puav mus tag ib sim neej. Yog li no kuv hlub kuv poj niam heev li. Yog hais tias kuv tseem cawm tsis tau nws thiab, ces kuv yuav ua ib siab mus nrog nws ciaj ua dab puav tib yam nkaus. Mas nyob li ntawm tus Nkauj Zaj los yog Nkauj Ntxawm no, ces txawm yog tus txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab nyob rau puag pem lub pas dej tsaus pas dej tsaws tsag tus me ntxhais Nkauj Ntxawm ntag. Nkauj Ntxawm nws yeej paub txog lub paj qaum ntuj ntawd zoo heev li. Nws paub hais tias yog tseem muaj neeg tuaj nyiag tuaj muab tau lub paj qaum ntuj ntawd mus lawm thiab, ces yuav ua rau ntuj qhua teb nkig, tej me kwj deg kwj ha los yuav nqhuab yuav tu. Thaum no ces yuav ua rau lawv cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws tsis muaj noj muaj haus. Yog li, yog hais tias nws txiv tseem paub txog tej teeb meem no thiab, ces nws txiv yeej yuav tsum tua Tub Tsheej Vaj pov tseg, yeej yuav tsis pub Tub Tsheej Vaj mus muab thiab nqa kom tau lub paj qaum ntuj ntawd los mus cawm Nkauj Laj li. Tab sis txawm li ntawd los, nyob rau lub sij hawm no ces Nkauj Ntxawm nws kuj pab Tub Tsheej Vaj hlub Nkauj Laj heev. Tsis tas li ntawd los Nkauj Ntxawm kuj tshuav Tub Tsheej Vaj nuj nqis, qhov uas Tub Tsheej Vaj los mus pab thiab cawm tau nws txoj sia. Yog li thaum no Nkauj Ntxawm thiaj li txawm xav hais tias, li cas los nws yuav tsum pab Tub Tsheej Vaj thiab coj Tub Tsheej Vaj mus nyiag kom tau nws txiv lub paj qaum ntuj los mus cawm Nkauj Laj. Thaum uas Nkauj Ntxawm nws xav xav li ntawd tag ces nws thiaj li txawm hais rau Tub Tsheej Vaj hais tias, yog hais txog txoj ncauj ke yuav mus rau puag pem lub pas dej tsaus mas Nkauj Ntxawm paub kawg. Tsis tas li ntawd los Nkauj Ntxawm kuj tseem paub hais tias lub paj qaum ntuj nyob rau qhov twg thiab. Cia Nkauj Ntxawm mam li coj Tub Tsheej Vaj mus muab kom tau lub paj qaum ntuj. Thaum uas Nkauj Ntxawm hais li rau Tub Tsheej Vaj tag ua rau nws zoo siab heev li. Nws thiaj hais tias, Nkauj Ntxawm, ua cas koj tshaj lij ua luaj li? Koj tsis yog hais tias paub txoj ncauj ke mus rau pem lub pas dej tsaus xwb, koj tseem paub hais tias lub paj qaum ntuj ntawd nyob rau qhov twg thiab? Nkauj Ntxawm thiaj li hais tias, yog kawg los mas Tub Tsheej Vaj, tab sis ua ntej thaum kuv yuav coj koj nrog kuv mus, koj yuav tsum cog lus rau kuv hais tias, yog thaum mus txog rau peb sab teb chaws sab hauv lawm, koj yuav tsum mloog kuv hais, kuv hais li cas koj ua li ntawd nawb, mas koj thiaj yuav tsis ntsib kev phom sij. Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, ua li ntawd los mas Nkauj Ntxawm, yog thaum mus txog rau sab teb chaws sab hauv lawm cia kuv mam li ua li koj hais. Ces Nkauj Ntxawm thiaj rov qab hais tias, Tub Tsheej Vaj, yog li no koj tsis txhob xav li cas, es koj khoov los mus rau ntawm kuv xub ntiag no thiab qi muag. Thaum twg kuv hais tias kom koj rua muag no, koj mam li rua muag nawb. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm khoov ntshis los mus rau ntawm Nkauj Ntxawm xub ntiag. Ces Nkauj Ntxawm thiaj li txawm muab Tub Tsheej Vaj coj ploj ntais los mus rau hauv tus dej lawm. Tib nyuag pliag zoj Nkauj Ntxawm thiaj li hais tias, Tub Tsheej Vaj, koj rua muag tau lawm. Thaum no Tub Tsheej Vaj mam li rua muag, ces ua cas Nkauj Ntxawm twb coj Tub Tsheej Vaj los mus tshwm rau ib lub ntuj tshiab, pom tej me roob hav mas ntsuab xwb xiab tawg paj nra paug, hnov tej me kab muv me nas me noog mas quaj zom zaws kho siab zis. Tub Tsheej Vaj ntsia kiag los mus rau tom nkawd hauv ntej muaj ib lub zos loj heev nyob rau tod, vaj tse ntsa iab, qaum tsev dawb paug ib ncua muag ploj ntais rau paub tim ub lawm. Nyob rau puag tim ntug zos tid muaj ib tug dej tsaws tsag tsaws ntxhee dawb paug rau puag tid thiab. Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Nkauj Ntxawm, qhov no yog qhov twg lawm? Nkauj Ntxawm thiaj hais tias, Tub Tsheej Vaj, ntawm no ces yog peb lub zos ntag. Thaum no Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm tig los mus ntsia ntsia Nkauj Ntxawm, nws thiaj hais tias, Nkauj Ntxawm, uas yog li ntawd no koj yog leej twg tiag? Koj tsis yog tus nkauj nab ntsuab uas kuv pom ntawd los? Nkauj Ntxawm thiaj li hais tias, Tub Tsheej Vaj, kuv thov txim nawb mog, twb yog kuv tsis tau qhia koj. Txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab ces txawm yog kuv txiv ntag, ho kuv ces txawm yog nws tus me ntxhais Nkauj Ntxawm. Thaum uas Tub Tsheej Vaj hnov dheev li ntawd, ces nws kuj txawm txav zog ob ruam deb zog ntawm Nkauj Ntxawm, vim nws xav hais tias yog txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab yog Nkauj Ntxawm txiv tiag, ces ntshe nws raug Nkauj Ntxawm dag lawm lauj. Ntshe Nkauj Ntxawm tsuas coj tsuas ntxias nws los mus noj los yog ntxias nws los mus tua pov tseg xwb. Nkauj Ntxawm yeej tsis lam yuav coj nws mus nyiag Nkauj Ntxawm txiv lub paj qaum ntuj li. Thaum no ces Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Nkauj Ntxawm, uas yog tej lus puag ta koj hais rau kuv ntawd, koj tsuas lam dag lam ntxias kuv kom koj coj tau kuv los mus rau nej teb nej chaw, es koj yuav coj kuv mus rau koj txiv xwb puas yog? Nkauj Ntxawm thiaj hais tias, Tub Tsheej Vaj, koj tsis txhob xav li ko. Yog kuv tsis txaus siab pab koj ces kuv yeej tsis lam coj koj los mus txog rau peb zej peb zos li no li. Yog li koj yuav tsum mloog kuv hais, wb thiaj li yuav mus muab tau lub paj qaum ntuj rau koj. Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Ua yog li no yuav ua li cas kuv thiaj li ntseeg tau koj? Nkauj Ntxawm rov qab teb Tub Tsheej Vaj hais tias, Tam sim no nyob rau ntawm koj twb muaj kuv li puav pheej lawm. Lub npib uas kuv muab rau koj ntawm ko yog kuv ib daim nplais. Yog hais tias thaum twg nyob rau ntawm koj lub cev tseem muaj kuv li puav pheej, ces txawm koj yuav mus txog rau qhov twg los peb cov niam txiv laj mej pej xeem nrog rau cov tub rog, lawv yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav ua phem yuav noj koj li. Yog li no koj yuav tsum mloog kuv hais, kuv txiv nws thiaj li yuav tsis paub qhov tseeb hais tias koj yog leej twg, thiab nws thiaj li yuav tsis ua phem rau koj. Tub Tsheej Vaj rov qab hais ntxiv hais tias, Ua yog li ntawd no Nkauj Ntxawm, koj yuav ua li cas tiag? Nkauj Ntxawm thiaj hais tias, Tam sim no kuv muaj lub zoo tswv yim lawm, koj yuav tsum nrog kuv wb mus rau tim vaj loog, mus ntsib kuv tus niam laus tso. Thaum mus txog rau tid lawm kuv mam li qhia kuv lub tswv yim rau koj hais tias seb peb yuav ua li cas. Ces Nkauj Ntxawm thiaj li txawm muab Tub Tsheej Vaj coj ncaj qha los mus txog ntua rau tim vaj loog. Thaum los mus nrhiav tau Nkauj Ntxawm tus niam laus, tus niam laus saib no ua cas txawm yog Tub Tsheej Vaj. Nkauj Ntxawm tus niam laus thiaj hais tias, Tub Tsheej Vaj, yog koj sav, koj cim puas tau kuv lawm? Tub Tsheej Vaj ntsia ntsia no nws kuj tseem cim tau thiab, tus ntawd ces yog Nkauj Ntxawm tus niam laus. Nkauj Ntxawm tus niam laus thiaj li hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, Nkauj Ntxawm, yog ua cas koj thiaj li coj Tub Tsheej Vaj los mus rau peb zej peb zos peb teb peb chaw li no? Koj tsis ntshai nyob tsam ib ntsis cov tub rog thiab kuv txiv lawv pom ces lawv ua phem rau Tub Tsheej Vaj los? Nkauj Ntxawm thiaj hais tias, Tsis ua li cas niam laus, vim tam sim no nyob rau ntawm Tub Tsheej Vaj lub cev twb muaj kuv li puav pheej lawm, txawm lawv yuav pom los lawv yeej tsis muaj cuab kav ua phem tau li cas rau nws. Niam laus, koj los rau tom no, es kuv thiab Tub Tsheej Vaj wb muaj lus xav nrog koj tham. Ces Nkauj Ntxawm nrog rau Tub Tsheej Vaj los mus rau nws tus niam laus thiaj li txawm ncaj qha los mus rau tom Nkauj Ntxawm chav. Tus niam laus thiaj hais tias, Niam hluas Ntxawm, koj muaj lus dab tsi xav nrog kuv tham? Nkauj Ntxawm thiaj li rov qab hais tias, Niam laus, qhov uas kuv coj Tub Tsheej Vaj los mus txog rau ntawm no, vim yog Tub Tsheej Vaj xav tau kuv txiv lub paj qaum ntuj coj mus cawm Tub Tsheej Vaj tus poj niam. Nws tus poj niam raug tus dab puas nyob rau puag tim lub roob tsua dawb tos lawm. Yog hais tias tsis tau lub paj qaum ntuj ntawd coj mus cawm, ces xya hnub xya hmo tom ntej no ntxiv xwb, yuav ua rau nws tus poj niam rhais thiab ciaj los muaj dab puas. Thaum Nkauj Ntxawm hais li tag, nws tus niam laus thiaj hais tias, Nkauj Ntxawm, tsis yog koj tsis meej pem lawm los yog ua cas koj thiaj li yuav coj Tub Tsheej Vaj mus nyiag txiv lub paj qaum ntuj li ntawd? Koj puas paub hais tias yog txiv paub tej teeb meem no, txawm yuav yog koj kiag los yeej yuav raug txim tib yam nkaus. Nkauj Ntxawm thiaj hais tias, Niam laus, yeej yog los mas, tab sis vim kuv tshuav Tub Tsheej Vaj nuj nqis, yog hnub ntawd tsis muaj nws los mus pab thiab cawm kuv ces ntshe kuv twb tuag mus lawm. Yog li no txawm txiv paub es txiv yuav rau txim rau kuv los kuv yeej txaus siab. Niam laus, thov koj pab Tub Tsheej Vaj wb thiab. Thaum uas Nkauj Ntxawm hais li rau nws tus niam laus tag, nws tus niam laus los yeej ntxhov siab kawg nkaus tsis pom qab yuav ua li cas, tab sis nws los yeej hlub nws tus me niam hluas Ntxawm heev li thiab. Ces nws thiaj hais tias, Niam hluas Ntxawm, uas yog li ntawd no koj xav kom kuv pab neb dab tsi? Nkauj Ntxawm thiaj li hais tias, Niam laus, yog kuv cia li yuav coj Tub Tsheej Vaj mus muab txiv lub paj qaum ntuj lub sij hawm no, ces ntshe txawm Tub Tsheej Vaj yuav muaj zoo txuj ci npaum li cas los nws ib leeg xwb nws yuav tawm tsam tsis yeej txiv cov tub rog, thiab ntshe txiv yeej yuav kawg paub. Yog li no kuv muaj lub zoo tswv yim lawm, es kuv thiaj li xav kom koj pab kuv, wb yuav tsum coj Tub Tsheej Vaj mus ntsib kuv txiv, qhia qhov tseeb rau kuv txiv hais tias nws yog tus pab thiab cawm tau kuv. Tom qab ntawd ces mam li dag hais tias Tub Tsheej Vaj wb los ib tug yeej nyiam ib tug heev li thiab. Qhov uas Tub Tsheej Vaj tuaj txog rau peb teb peb chaw li no yog nws yuav tuaj yuav kuv, ces kom kuv txiv cia li kheev Tub Tsheej Vaj wb los mus sib yuav, thiab ua tshoob ua kos rau wb kom sai li sai tau. Txog rau hnub uas kuv txiv ua tshoob ua kos rau wb ntawd, ces mam li muab dej muab cawv los mus lom kuv txiv nrog rau cov tub rog. Thaum uas lawv tau dej tau cawv tas lawm, ces kuv mam li coj Tub Tsheej Vaj mus muab lub paj qaum ntuj, mas thiaj li yuav muab tau. Yog li niam laus thov koj pab Tub Tsheej Vaj wb thiab. Thaum uas Nkauj Ntxawm los mus hais li rau nws tus niam laus tag, tus niam laus kuj txawm xav xav ib nyuag pliag zoj, nws thiaj li teb rov qab rau Nkauj Ntxawm hais tias, ua li ntawd los mas niam hluas Ntxawm, cia kuv mam li pab Tub Tsheej Vaj neb. Vim hais tias zaum no los nyuam qhuav yog thawj thawj zaug uas koj thov kuv xwb. Yog hais tias kuv tseem ua pub tsis tau rau koj thiab ces kuv yeej tsis tsim nyog yuav yog koj ib tug niam laus li. Thaum uas Nkauj Ntxawm tus niam laus lees li rau Nkauj Ntxawm tas lawm, ces Nkauj Ntxawm nkawd thiaj li txawm coj Tub Tsheej Vaj ncaj qha los mus ntsib txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab. Thaum uas coj Tub Tsheej Vaj los mus txog rau tom txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab, Tub Tsheej Vaj saib ces txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab yog ib tug huab tais muaj tsim kawg nkaus li. Tib tug me plaub muag tsaus nyo nkhaus cees, tus me hwj txwv dub nciab ntev ntev tas zog ti nkaus rau puag nram hauv siab, hnav ib ce zam khaub ncaws nyiaj khaub ncaws kub ci hob ci npuaj. Ho cov tub rog los sawv nplawg ntia rau ob sab, tus nqa hmuv nqa ntaj los yeej muaj tag. Cov tub rog zaj ntawd los yog ib co tub rog zaj uas txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Ces thaum Nkauj Ntxawm nkawd coj Tub Tsheej Vaj los mus txog ntua rau ntawm nkawd txiv, thiab coj Tub Tsheej Vaj los mus pe hawm nkawd txiv tag nrho, nkawd txiv thiaj li hais tias, me ntxhais, tus tub hluas yaj ceeb ntawm ko yog leej twg? Ua cas neb thiaj li coj los mus txog rau hauv peb teb chaws no? Nkauj Ntxawm thiaj hais tias, kuv txiv, tus tij laug no muaj lub npe hu hais tias Tub Tsheej Vaj. Nws ces txawm yog tus uas ob hnub ntawm ib los mus pab tau kuv ntawm tus dav tuaj kub dav li nyuj ntag. Yog hais tias tsis txhob muaj nws los mus pab tau kuv, ces ntshe kuv twb raug tus dav tuaj kub ntawd muab coj mus noj lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li coj nws los mus ntsib koj. Thaum no txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab thiaj hais tias, muaj tseeb tiag los me ntxhais? Yog li ntawd no ua koj tsaug ntau nawb Tub Tsheej Vaj, qhov uas koj los mus pab thiab cawm tau kuv tus me ntxhais Nkauj Ntxawm. Thaum uas txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab hais li rau Tub Tsheej Vaj tag, ces nws thiaj li txawm teb hais tias, tsis ua li cas txiv yawg zaj laug. Txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab thiaj li rov qab hais tias, me Tub Tsheej Vaj, li cas los hnub no koj twb tuaj txog rau kuv zej kuv zos kuv vaj kuv tsev lawm thiab, ces cia kuv mam li kom tub mab tub qhe los mus npaj nyiaj npaj kub ua nuj sua plig rau koj, qhov uas koj los mus pab tau kuv tus me ntxhais zaum no. Mas ua ntej thaum Tub Tsheej Vaj thiab Nkauj Ntxawm lawv yuav los mus ntsib Nkauj Ntxawm txiv, Nkauj Ntxawm twb yeej xub tau hais rau Tub Tsheej Vaj ua ntej lawm hais tias, yog ib ntsis txawm Nkauj Ntxawm txiv yuav muab nyiaj muab kub muab dab tsi ua nuj sua plig rau Tub Tsheej Vaj, los Tub Tsheej Vaj tsis txhob yuav, kom Tub Tsheej Vaj hais rau Nkauj Ntxawm txiv hais tias, Tub Tsheej Vaj xav tau Nkauj Ntxawm los ua Tub Tsheej Vaj poj Tub Tsheej Vaj sev xwb. Ces thaum no Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm teb rov qab rau txiv huab tais zaj laug hais tias, txiv huab tais zaj laug, txawm koj yuav muab nyiaj muab kub ua nuj sua plig rau kuv los kuv tsis yuav, vim nyiaj thiab kub ces nyob rau saum yaj, yog peb leej tib neeg kua muag iab kua muag daw xwb. Txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab thiaj li rov qab hais tias, Hwv, me Tub Tsheej Vaj, yog kuv muab nyiaj muab kub los koj tsis kam yuav no ces kuv mam li muab nyuj muab twm muab qaib muab npua rau koj coj mus yug coj mus tu. Tub Tsheej Vaj thiaj li rov qab hais tias, txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab, txawm koj yuav muab nyuj muab twm muab qaib muab npua rau kuv coj mus tu los kuv tsis yuav thiab. Vim nej tej nyuj twm qaib npua ces nyob rau saum yaj, yog peb tib neeg yaj ceeb tej poj lag tub se kwv tij neej tsa xwb. Thaum no txiv huab tais zaj laug txawm yuav muab dab tsi los Tub Tsheej Vaj tsis kam yuav li. Ces nws thiaj li hais tias, Tub Tsheej Vaj, kuv txawm yuav muab nyiaj muab kub los koj tsis kam yuav. Koj hais tias peb tej nyiaj kub ces nyob rau saum yaj yog nej neeg yaj ceeb kua muag iab kua muag daw thiab yog qhiav daj xwb. Kuv ho txawm yuav muab nyuj muab twm muab qaib muab npua rau koj los koj kuj tsis kam yuav thiab. Koj hais tias peb tej nyuj twm qaib npua ces nyob rau saum yaj yog nej neeg yaj ceeb poj lag tub se kwv tij neej tsa thiab xwb. Uas yog li ntawd no koj sim hais rau kuv seb koj xav tau dab tsi? Tub Tsheej Vaj thiaj hais tias, Txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab, yog koj kheev thiab koj kam no, kuv xav tau koj ntxhais Nkauj Ntxawm los mus kuv poj kuv sev xwb. Thaum Tub Tsheej Vaj hais li tag nrho ces txiv huab tais zaj laug thiaj li txawm nthe nqho hais tias, Tub Tsheej Vaj, koj nyuag neeg yaj ceeb ntawm ko koj muaj zoo dab tsi tiag es koj thiaj li muaj cuab kav hais tias Koj xav yuav kuv ntxhais Nkauj Ntxawm los mus koj poj koj sev no. Zoo li koj ko xwb, kuv ntxhais Nkauj Ntxawm yeej tsis lam kam yuav los mus yuav koj li. Thaum txiv huab tais zaj laug hais li tas, ces ua cas nws tus ntxhais Nkauj Ntxawm txawm teb ntua hais tias, Kuv txiv, thov koj cia tub Tsheej Vaj wb los mus sib yuav thiab, vim hais tias wb ib leeg yeej nyiam ib leeg, ib leeg yeej hlub ib leeg heev li. Kuv los yeej tseg tsis tau nws, nws los yeej tseg tsis tau kuv, yog li no nws thiaj li raws kuv qab tuaj txog rau peb teb chaws no. Thaum uas Nkauj Ntxawm hais li ntawd tag nrho, ces ua rau txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab chim heev li lauj. Nws thiaj li txawm nthe nqho thiab hais tias, Me ntxhais, ua cas peb neeg yeeb ceeb muaj coob muaj ntau, tus loj siab zoo nraug, tub nom tub tswv zoo li cas los twb muaj tag, cas koj ho tsis nyiam, es koj tseem yuav los mus xaiv nyuag neeg yaj ceeb ntawm ko los muab koj txij koj nkawm thiab? Nkauj Lag thiaj li rov qab teb hais tias, Kuv txiv, txawm hais tias nyob rau peb yeeb ceeb no yuav muaj tub hluas coob npaum li cas los yeej tsis muaj ib tug ntxim kuv siab, yeej tsis muaj ib tug ntxim kuv plawv npaum li tub Tsheej Vaj li lawm. Yog li no thov koj cia li cia tub Tsheej Vaj wb los mus sib yuav sib sau ua txij ua nkawm. Txiv huab tais zaj laug thiaj li rov qab hais tias, Tub Tsheej Vaj, yog 90 los koj yuav yuav kuv me ntxhais Nkauj Ntxawm xwb no, uas yog li ntawd koj puas muaj nws puav pheej? Yog hais tias koj muaj nws li puav pheej mas kuv mam li kheev nws rau koj yuav. Ho yog koj tsis muaj ces koj cia li rov qab rau saum yaj tam sim no kom sai li sai tau. Nyob tsam ib ntsis kuv muab koj ua ib pluag hno ntxuag cawv kiag hmo no na. Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Txiv huab tais, uas yog li ntawd yog hais tias kuv muaj koj ntxhais Nkauj Ntxawm li puav pheej tiag no, koj puas yuav kheev nws los muab kuv poj kuv sev tiag mas? Txiv huab tais zaj laug thiaj li rov qab hais tias, Yog koj tseem muaj kuv me ntxhais Nkauj Ntxawm li puav pheej thiab ces, twb tsis hais tias yuav muab nws rau koj coj mus ua koj poj koj sev xwb na, kaj ntug tag kis kuv tuaj yeem ua tshoob ua kos rau neb kom tiav hlo, koj cia li coj nws mus ua koj txij koj nkawm kiag tsis pub kom koj poob ib npib ib xu li. Tub Tsheej Vaj txawm rov qab hais tias, Txiv huab tais zaj laug, yog li no nyias nco nyias lus na. Txiv huab tais zaj laug thiaj li teb hais tias, Ua li ntawd kiag, kuv puas yeem yog ib tug txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab, kav tag yim meem teb yim meem av no diam lawm. Yog kuv hais tau kuv ua tsis tau, ces koj txiav kuv lub caj dab ntawm no los muab tog zaum kiag los twb tau. Thaum txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab hais li tag nrho, Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm cev loo tes los mus xuas zog ntawm nws duav siv, thau kiag tau Nkauj Ntxawm lub npib nyiaj uas thaum ub Nkauj Ntxawm tau muab rau Tub Tsheej Vaj, los yog Nkauj Ntxawm ib daim nplai zaj ntawd tawm plaws los. Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Txiv huab tais, puav pheej ces yog qhov no ntag, lub npib nyiaj ntawm no yog koj me ntxhais Nkauj Ntxawm li nws muab rau kuv ua puav pheej tau saib dab muag. Yog li zaum no kuv muaj koj me ntxhais Nkauj Ntxawm li puav pheej lawm, seb koj yuav hais li cas? Txiv huab tais zaj laug saib no yog ib lub npib nyiaj ci hob ci npuaj ntag, thiab lub npib nyiaj ntawd los kuj txawm yog nws tus me ntxhais Nkauj Ntxawm li. Thaum no ces txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab teb tsis tau ib los li lawm lauj. Nws txawm cia li hais tias, Tub Tsheej Vaj, zaum no koj muaj kuv me ntxhais Nkauj Ntxawm li puav pheej lawm. Yog li kuv puas yeem yog ib tug txiv huab tais, kuv hais li cas lawm kuv yuav tsum ua kom tau li ntawd. Kaj ntug tag kis kuv mam li npaj tshoob npaj kos rau kuv me ntxhais Nkauj Ntxawm ne. Thaum txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab hais li tag ces nws thiaj li txawm sawv tsees ncaj qha los mus hais rau nws cov tub mab tub qhe tub txib tub ce kom cia li los mus npaj dej npaj cawv, npaj nyuj npaj twm, npaj qaib npaj npua, es kaj ntug tag kis yuav ua tshoob ua kos rau nws tus me ntxhais Nkauj Ntxawm thiab tus vauv Tub Tsheej Vaj nkawd. Nws cov tub mab tub qhe ntawd thiaj li txawm los mus npaj zoj zeeg tau dej cawv nyuj twm qaib npua txhij txhua. Ces los mus rau tag kis tshiab ntawd txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab lawv thiaj li txawm muab Tub Tsheej Vaj thiab Nkauj Ntxawm nkawd los mus sib txis ua txij ua nkawm, los mus noj nqaij haus cawv lom zem xauv npo los mus tau ib hnub ib hmos. Lub sij hawm ntawd nyob rau saum yaj, ces ntuj tuam tsam nag xauv npo, tej me kwj deg kwj ha ces dej huam daj rhuv ntws los mus lawm si laub si lug, av toj pob pob liab pes vog. Txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab tej phooj ywg los sawv daws tuaj coob coob tas zog. Ces lawv noj haus los mus ib hnub ib hmo no, ua rau cov niag zaj tus twg los tus qaug qaug cawv tas zog, pw nplawg ntia rau ub rau no, tus twg los tus nrom ceeb cuag tuag yeej tsis hnov li lawm. Thaum lub sij hawm uas Tub Tsheej Vaj nrog rau Nkauj Ntxawm los mus rau Nkauj Ntxawm tus niam laus lawv saib zoj, cov niag zaj tsis hais nom tswv los mus rau tub teg tub taw tub mab tub qhe, sawv daws ces yeej puav leej qaug dej qaug cawv tas li lawm lauj. Thaum no Nkauj Ntxawm tus niam laus thiaj li hais tias, Niam hluas Ntxawm, Yog hais tias neb yuav mus muab lub paj qaum ntuj ces mus tam sim no ntag tab tom zoo hwv tsam. Ces neb kav tsij maj maj mus muab kom tau lub paj qaum ntuj rau Tub Tsheej Vaj nqa mus cawm nws tus poj niam. Nyob tsam ib pliag no txiv lawv zoo cawv lawv hnov rov qab los, ces neb ho yuav mus muab tsis tau lub paj qaum ntuj lawm thiab os. Thaum no ces Nkauj Ntxawm thiaj li txawm tuav nkaus Tub Tsheej Vaj tes, muab Tub Tsheej Vaj rub rhe los mus muab lub paj qaum ntuj lawm. Lub sij hawm thaum uas Tub Tsheej Vaj thiab Nkauj Ntxawm nkawd los mus dag ua tshoob ua kos ua ke ua txij ua nkawm li no, nyob rau ntawm Tub Tsheej Vaj tus kheej mas nws tsuas xav hais tias zoo li yog ib qho kev ua yeeb yam ua si xwb. Tab sis nyob rau ntawm Nkauj Ntxawm, ces nws twb nyiag nyiam nyiag hlub Tub Tsheej Vaj lawm. Nws lub ncauj tsis hais los lub siab twb xav twj ywm hais tias Tub Tsheej Vaj, kheev lam wb txoj kev sib yuav ua txij ua nkawm zaum no es muaj tseeb tiag tsis txhob yog cuav. Ntshe kuv yuav zoo siab heev thiab yuav ua txhua yam rau koj. Txawm yuav mus muab kom tau cov hnub qub puag saum ntuj los mus rau koj los kuv yuav tsum mus muab kom tau. Tub Tsheej Vaj, thaum xub thawj kuv xav hais tias cia kuv los mus pab koj kom them tag koj tus txiaj ntsig txiaj ntsha rov qab xwb, tab sis ua cas ua mus ua los kuv cia li qaug hlub qaug nyiam rau koj lawm. Ho koj los koj twb muaj koj txij koj nkawm lawm thiab es zaum no kuv yuav ua li cas? Ces Nkauj Ntxawm thiaj li txawm muab Tub Tsheej Vaj coj khiav ncaj qha los mus txog rau pauv tom lub pas dej kheej kheej tas zog zoo nkaus li yog ib lub tais phiab. Tab sis lub pas dej no mas yog lub pas dej kub pas dej npau xwb, yeej npau dum dham ncho pa lug. Tej nyuag qav nyuag ntses, tej nyuag tsiaj uas poob los mus rau hauv lub pas dej hauv, ces yeej raug dej kub hlab tuag tas pom pob txha dawb vog rau puag hauv qab thu li ntag. Nyob rau tom plawv txawm muaj ib tug ncej zeb ncej tsua luaj nkaus ncej tsev nyob rau tod sib siab tas zog los mus rau puag saud. Ces txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab lawv muab lub paj qaum ntuj coj los mus txawb rau puag tom tus ncej zeb ncej tsua tod. Nkauj Ntxawm thiaj li hais rau Tub Tsheej Vaj hais tias, koj nyob twj ywm ntawm no tos kuv, es cia kuv mam li mus muab lub paj qaum ntuj los rau koj na. Nkauj Ntxawm hais li ntawd tag nrho ces nws thiaj li mam tso plhuav Tub Tsheej Vaj txhais tes. Tub Tsheej Vaj saib ua cas pom Nkauj Ntxawm dhia tib plhaw xwb, ces Nkauj Ntxawm cia li ya plho ua tus me hlab se hlab si ya nplawm ntws rau puag tom plawv dej lawm. Thaum Nkauj Ntxawm ya plho los mus yuav luag txog rau tom tus ncej zeb, ua cas txawm hnov nrov dawg rau tim lub qhov tsua los. Tub Tsheej tig loo los mus saib ces tawm plaws tib tug nab loj heev li. Tus nab ntawd yog ib tug nab zaj thiab tib tug me taub hau pam thawj lawm, nplai ua ri niab, tus me qhov muag liab plooj daj rhuv, qhov ncauj tsuas ras, ho tus me nplai ntxhib khuav luaj nkaus ib xib nrhab. Txawm tawm plaws tim lub qhov tsua los ua rau pob zeb pob tsuas tawg ntsoog ntxaws dhia dub vog rau ub rau no, ua tib tug me caj dab pluav txev qhov ncauj tsuas ras ncaj qha los mus rau Nkauj Ntxawm lawm. Nkauj Ntxawm thiaj li siv kiag nws cov khawv koob txuj ci, tig tib ntxees muab nws tus ntiv tes ntawd tib laig ua rau cig plaws los mus xwb, los mus teb rau tus zaj nab los tus nab ntawd caj dab tu nrho, poob nrov plog los mus rau hauv lub pas dej kub dej npau. Lub pas dej kub dej npau ntawd mas cov dej kub kawg nkaus li, tuaj yeem ua rau cig nplaim daj rhuv muab tus nab ntawd hlawv kub hnyiab tag nrho cov pob txha poob thiab tog kiag los mus rau qab thu lawm. Nkauj Ntxawm thiaj li txawm ya plho los mus txog ntua rau tim tus ncej zeb, los mus de kiag tau lub paj qaum ntuj ntawd xwb, ces ua rau hnov av deeg daws ib teg muaj muaj ceem tas zog mus nkaus li yog xob tua. Hnov pob zeb pob tsuas ces poob nrov dig dawg los mus rau ntawm lub pas dej kub pas dej npau ntawd. Nkauj Ntxawm thiaj li ya plho tid rov qab los mus rau tim Tub Tsheej Vaj. Thaum no ces pob zeb pob tsuas pob thiab ntais nrov dig dawg los mus rau Nkauj Ntxawm. Nkauj Ntxawm ya los mus yuav luag tsis dhau, cov pob zeb pob tsuas ntawd yuav luag los mus raug yuav luag los mus tais Nkauj Ntxawm. Nkauj Ntxawm thiaj li mam ya los mus dhau plaws rau sab tim Tub Tsheej Vaj. Nkauj Ntxawm rov qab los mus tuav nkaus Tub Tsheej Vaj tes, thiab txawm muab Tub Tsheej Vaj coj khiav ncaj qha los mus txog rau pauv tim ntug zos, tim ncauj ke uas yuav rov qab los mus rau saum yaj. Nkauj Ntxawm thiaj li rov qab hais rau Tub Tsheej Vaj hais tias, Tub Tsheej Vaj, koj rov qab khoov los mus rau kuv xub ntiag thiab tsis txhob rua muag, es thaum twg kuv hais tias kom koj rua muag no koj mam li rua muag nawb. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm khoov ntshis los mus rau hauv Nkauj Ntxawm xub ntiag. Thaum Nkauj Ntxawm muab Tub Tsheej Vaj coj nce kiag los mus rau saum yaj, Tub Tsheej Vaj kuj txawm xav zoj hauv siab hais tias, Ab, ua cas thaum tuaj los Nkauj Ntxawm kuj hais tias kom kuv qi muag thiab tsis txhob rua muag, ho thaum rov no los Nkauj Ntxawm tseem rov qab hais li qub thiab. Ua yog li ntawd yog muaj dab tsi tiag ne, thiab cia kuv sim rua muag seb yog ua cas. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm rua muag kiag, Ces nws saib ua cas nyob rau ntawm nws ib sab ntawd yog tib tug niag zaj mas loj thiab tsis loj luaj nkaus cav txoob liab, tib tug niag nplai ntxhib khuav luaj nkaus ib xib nrhab, tus me qhov ncauj rua ras, qhov muag liab plooj daj rhuv, tus me ka tw tawg paj paug. Nws ho tig kiag rov qab los mus ntsia rau tom qub qab, ces ua cas pom kev ploj kev tuag, pom tib neeg quaj nyiav quaj ntshoo nrooj. Nws saib ua cas zoo nkaus li nws txawm siv tuag, lawv twb muab nws tso rau ntawm ib tug nees, es nkauj ntxawm muab nws coj muab nws luag nce rov qab los mus rau saum yaj lawm xwb. Thaum no kuj ua rau Tub Tsheej Vaj lub siab poob nthav xav zoj hais tias, Ua, ua cas kuv tus kheej twb tseem nyob ntawm no, es lub cev tuag uas caij tus nees lawv qab hauv cas ho zoo nkaus li yog kuv thiab? Nyob rau ntawm txoj ncauj ke los yog txoj kev uas nkauj ntxawm coj Tub Tsheej Vaj rov qab los mus rau saum yaj no, Tub Tsheej Vaj tig los mus ntsia ces yeej pom kev ploj kev tuag, kev quaj ntsuag, kev quaj nyiav nkaus nkaus xwb. Nkauj ntxawm thiaj li muab Tub Tsheej Vaj pus thiab coj tawm plaws rov qab los mus txog rau saum yaj. Nkauj ntxawm thiaj hais tias, Tub Tsheej Vaj, ua cas koj tsis mloog kuv hais? Kuv twb hais tias kom koj qi muag twj ywm, es thaum twg kuv kom koj rua muag koj mam li rua no ne. Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Thov txim os nkauj ntxawm, twb yog vim kuv txoj kev xav paub xav pom es kuv thiaj li rua muag lawm. Nkauj ntxawm thiaj hais tias, Tub Tsheej Vaj, koj pom kuv tag lawm, ua yog li ntawd koj puas ceeb puas ntshai puas xav li cas rau kuv thiab? Tub Tsheej Vaj thiaj li rov qab hais tias, Tsis ua li cas nkauj ntxawm, txawm koj yuav yog neeg yog dab los koj yeej yog neeg zoo. Yog li no txawm koj yuav zoo li cas los kuv yeej tsis ntshai koj. Nkauj ntxawm thiaj li txawm cev loo tes los mus tuav nkaus Tub Tsheej Vaj npab. Nws thiaj li txawm muab kiag lub paj qaum ntuj rau Tub Tsheej Vaj thiab hais tias, Tub Tsheej Vaj, kuv twb coj koj mus muab tau lub paj qaum ntuj rau koj lawm. Yog li no koj kav tsij maj rawm es coj lub paj qaum ntuj no los mus cawm seb cawm puas tau koj txij koj nkawm. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm txais nkaus tau lub paj qaum ntuj ntawd thiab hais tias, Nkauj ntxawm, ua koj tsaug ntau nawb, qhov uas koj tseem coj kuv mus muab tau lub paj qaum ntuj rov qab los lawm thiab. Yog li no ces kuv maj maj rawm rawm tas zog, es kuv yuav mus lawm os, koj nyob no ces saib xyuas koj tus kheej kom zoo. Ua cas thaum Tub Tsheej Vaj hais li ntawd tag, ces nkauj ntxawm kuj txawm quaj kua muag poob dawb vog. Thaum Tub Tsheej Vaj saib nkauj ntxawm lub kua muag nrog poob nthav tawm plaws los mus xwb, ces ntuj kuj txawm los nag tuj tauv, ua rau ntuj dub nciab cua nplawm ntws lawm thiab. Tub Tsheej Vaj thiaj hais tias, Nkauj ntxawm, yog ua cas koj ho quaj? Nkauj ntxawm thiaj hais tias, Tsis muaj dab tsi os Tub Tsheej Vaj, tab sis twb yog hais tias koj yuav mus lawm, es kuv nco nco koj kuv thiaj li quaj xwb. Thaum no ces ua rau Tub Tsheej Vaj lub siab tsis kaj li lauj, thaum uas nws pom nkauj ntxawm quaj ua kua muag poob dawb vog li ntawd. Tub Tsheej Vaj thiaj li rov qab hais tias, Nkauj ntxawm, yeej tsis yog koj nco kuv es koj quaj, koj sim qhia kuv seb yog ua cas koj thiaj li quaj. Nkauj ntxawm thiaj li rov qab hais tias, Tub Tsheej Vaj, yog hais tias fab lwm tiam muaj tiag no kuv yuav ua twb zoo los mus piav qhia rau Yawm Saub, thov kom nws tso koj los mus ua kuv txij kuv nkawm ib zaug, kom yog tiag tsis txhob yog dag li hnub no, seb yuav zoo kuv lub siab npaum li cas. Thaum nkauj ntxawm hais li ntawd rau Tub Tsheej Vaj tag nrho, ces nws thiaj li mam paub hais tias qhov nkauj ntxawm quaj ntawd yog nws qaug hlub qaug nyiam qaug nco rau Tub Tsheej Vaj lawm. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm txav los mus ze zog cev loo tes los mus so kiag nkauj ntxawm kua muag thiab hais tias, Nkauj ntxawm, kuv thov txim nawb mog. Yog hais tias kuv tsis txhob los mus muaj txij muaj nkawm ua ntej, ces kuv yeej yuav tsis cia kom koj tos txog fab lwm tiam li. Tab sis kuv thov txim tiag tiag, vim hais tias kuv hlub kuv poj niam heev li. Yog li no thov koj tsis txhob tu siab rau kuv nawb mog. Yog fab niaj lwm tiam muaj tiag li koj hais, cia kuv mam li los ua koj txij koj nkawm. Thaum Tub Tsheej Vaj hais li ntawd rau nkauj ntxawm tag, ces nws txawm tig hlo dab qaum rau nkauj ntxawm, thiab maj nroos rov qab los mus pab los mus cawm nkauj lag lawm. Nkauj ntxawm quaj quaj ib nyuag pliag zoj, ces nws mam li nqis rov qab los mus rau hav dej lawm. Qhov uas nkauj ntxawm quaj quaj thiab nws hais li ntawd rau Tub Tsheej Vaj, mas vim nws yeej paub lawm hais tias yog thaum nws rov qab los mus txog rau hauv zej hauv zos, es nws txiv paub qhov tseeb hais tias nkauj ntxawm yog tus coj Tub Tsheej Vaj thiab los mus muab lub paj qaum ntuj lawm, ces nws txiv yeej yuav tsis zam txim rau nws. Nws txiv yeej yuav muab nws coj mus rau txim, ces xyov puas muaj hnub nws yuav tau tawm rov qab los mus rau saum yaj ceeb los mus ntsib los mus pom Tub Tsheej Vaj dua ib zaug ntxiv lawm. Yog li no nws thiaj li tau txiav txim siab qhia qhov tseeb rau Tub Tsheej Vaj hais tias nws qaug hlub qaug nyiam rau Tub Tsheej Vaj lawm, es thov kom fab lwm tiam muaj tseeb tiag ces Tub Tsheej Vaj los ua nws txij nws nkawm. Ho Ho nyob li ntawm Tub Tsheej Vaj thaum uas nws tau lub paj qaum ntuj lawm, ces ua rau nws zoo zoo siab tas zog. Nws twb tsis nco qab nco, tsis nco qab txhawj txog Nkauj Ntxawm. Nws tsuas xav ntsoov hais tias zaum no nws tau lub paj qaum ntuj lawm, ces nws yuav maj nroos ceev nrooj nqa lub paj qaum ntuj ntawd los mus kho thiab cawm nws tus me poj niam. Tub Tsheej Vaj kuj rau siab ntso los mus lawm ib tav su dua. Ces nws mam li rov qab los mus txog rau puag nraum nws tus me poj niam thiab nraum Nuj Txeeg lawm. Nws kuj tuaj mus lawm tau peb hnub peb hmo txwm nkaus. Thaum lub sij hawm no, nws tus poj niam uas yog Nkauj Lag ntawd kuj hloov pauv los mus deb kawg nkaus li lawm. Nws saib ces txawm pom Nuj Txeeg lawv muab Nkauj Lag coj los mus khi ruaj ruaj khov khov tas zog rau ntawm ib tsob tsab ntoo. Yog tsis ua twb zoo ntsia ces twb cim tsis tau Nkauj Lag li lawm. Nkauj Lag ob lub pob ntseg ntawd los kuj txawm tawm tuaj ntev ntev tas zog thaj tsam li ib dos, ho nws cov plaub hau los hle dub vog. Nyob rau saum nws lub taub hau ces pom txaij vog lawm xwb. Nws los kuj txawm tuaj plaub tug kaus dawb paug ntev ntev tas zog ntse ntsuav. Nws tej rau tes rau taw kuj txawm pib nthawv rau tuaj rau dub nciab ci nplas, ho hlav tau ob daim tis txho paug mos mos tas zog pom leeg ntsuab xiab xiav lus. Thaum no ces Nkauj Lag tus kheej yeej feeb tsis meej pem li lawm, nws yeej cim tsis tau leej twg. Yog hais tias muaj neeg los mus ze thiab txhob muab nws khi, txhob muab nws pav li ntawd ces nws yeej tom neeg noj li lawm ntag. Thaum lub sij hawm Nuj Txeeg lawv saib Tub Tsheej Vaj ncaj qha rov qab los mus txog, nws los kuj txawm nqa tau lub paj qaum ntuj los mus lawm thiab. Nuj Txeeg thiaj li hais tias, Yawm yij, koj twb rov qab los lawm los? Tub Tsheej Vaj hais tias, Kuv los lawm os dab laug. Ua cas Nkauj Lag tus kheej yuav mus hloov pauv los mus deb tag npaum li lawm? Es lub paj qaum ntuj no puas yuav muaj tsab peev xwm cawm tau nws kom rhais rov qab los mus yog neeg zoo li qub dua lawm os? Nuj Txeeg thiaj li hais tias, Tsis paub li thiab yawm yij, tab sis li cas los koj twb nqa tau lub paj qaum ntuj los lawm, ces kav tsij nqa mus rau Nkauj Lag noj tam sim no seb zoo li cas. Kuv xav hais tias puas yees yog lub paj qaum ntuj diam, mas yeej yuav tsum pab thiab cawm tau Nkauj Lag kom nws rhais rov qab los mus yog neeg zoo li qub dua xwb. Thaum Nuj Txeeg hais li tag ces Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm nqa kiag lub paj qaum ntuj ntawd ncaj qha los mus txog rau nram Nkauj Lag. Lawv yeej muab Nkauj Lag khi pav tes pav taw khov khov ruaj ruaj tas zog rau ntawm tsob tsab ntoo lawm. Tab sis mas Nkauj Lag ces yeej nyooj ua nrov ngij ngeg tib tug me qhov ncauj rua ras kaus dawb paug ntse ntsuav tus me qhov muag hlaws hlo xwb. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm muab lub paj qaum ntuj ntawd cev kiag los mus rau Nkauj Lag. Nkauj Lag thiaj li tib kaug los mus npawv nkaus tau lub paj qaum ntuj ntawd muab xo tsuag tsuag nqos los mus poob nthav rau hauv plab xwb ces ua cas txawm pom Nkauj Lag lub cev ci ntsaj thuav mus nkaus li yog lub hnub, hauv ko taw los mus nto plaws rau saum taub hau, ces txawm ua rau Nkauj Lag quaj ib suab nrov nrov tas zog ua qhov ncauj rua ras los mus rau saum ntuj. Thaum Nkauj Lag lub suab quaj los mus xaus nkaus, thiab tus duab ci ntawd tuag kiag rov qab, lawv saib ces Nkauj Lag ua tib tug me caj dab lem cees ho qhov muag dawb lias tsis hnov li lawm.